Mahalo le ngā rurue whaatalawhata se whaapoponga talafo le video Samoa i le nei fo yaso. O whaidoa na militeria Israelu ua amata la tonga yoinga i le fuafuanga e peo na mai a whaidoa o le mawaina lea ma le no foia o le a aio Gaza. Ma mai le militeri wa iaia la tau wai ngā au i whaitu e pe o Sautun ma Jabalia wha mautura ngā ruenga o lo mna o miona whaatino ma ua ioina le minister o pui ngā Israelu o Israel Gads. O le patia da BBC pe a mare ono sifuru wafe le au wha leo leo o le militeri ua wala o winane e anga i ane mo lea wha moe moe. O tua ia le Hamas Israelu ino ratou wha lawe ngia o marienga mo se whire mu i le wha i tūrea a e wha wau pea latou waspa inga i tangata tele. Whairoa lai le ripoti o le whaitau wafe o tangata Palestina i Gaza City o fuafua le a whatonu wina e anga i ese mai ma anga i atu i no fuanga i reitu i saute o Gaza a o whaanga solo fuafuanga Israelu. E walu tau sanga i le wharipuipui le whaasaranga o tu ina i seri mai saina o na olona ave whaanana o a o penga maisi ai tema wha militeri i Korea i matu e peo na wha maunia mai e le matanga ruenga o wha msinonga a Amerika. O Zhengua Wen, whasu rua tau sanga na ia maua le lata i le 2 miliona mai sui o le malo o Korea i matu e na te lafo atuai ai tema ia mai le stete o California. O le ari saina au mau i Ontario i California, ma lo tau fia leo tanu mai te sema o le tau sanga taruai, na ia io ina ai o na mōrianga i te tau pule pule, e so dia ia inga o tūra whono wha malo, e wha te tau le mata upolo o au fiai, e meisa le avea o ia o se agents o seisi whai ngā malo ai le wha tūra whono ina. Ta wera ripoti au le uru whare le ri reo weni Amerika sa whaira lato whono masui o le malo ko rea i matu i se ofisa o rea malo i saina ma whaatonu i nairoa ina ia lafo i natu ai tema ia mō ko rea i matu. O le rua wherua tolu o ripoti na ia lafo i container se tolu o whana maisi a upenga mai California i saina a e wha moe e wha o atu i ko rea i matu. O whaatonu ina wa ale le tau. Ale NATO e anga i le tua oio Romania ina ua pa se tasi o drone na Lucia e lata atu i lea territory. Ta uale 9 News e dua fo i wa alele sia mani na anga iane e wha mautura saunga le mua le airspace le Romania ina ua pa lata atu i ai lea drone a Lucia a wha ua wai pea lato waspa inga i a Ukraine. Whairoa sui o le malo Ukraine o lo whai lava o spa inga a Lucia i no whanga o whalenga o se o lua e lata i le Danube River i Romania o se sui o le NATO. Whairoa se pepa o whamtaranga mai Romania e lua lava ale le tau wanga i atu tua oima Ukraine e mata i tuwina o so whainga a Lucia. Wa saunola komisina o leo New Zealand i le Pacific Waves e na te malamalama le lei i a fianga o pango tae te tala i tua ma te tipoti atu i atu nuu la iti o le Pasifika. O ia whamtaranga e pēna ripotira Radio New Zealand wa whaia a o iai i whaururunga o unanga tau leo le Pasifika i la lātou whonatanga whaletau sanga leo lo usuia i Waitangi. O le whonatanga na amata i le sona nafi, mai leo whaatanga i naira o whaasaralau, a na whairoa Richard Chambers, le komisina mai New Zealand, wa ofu atu la lātou lango i ana paanga, o atunu la itar Pasifika e fesoson iai, i sori ngā tū la whono i atunu uia e meiselava, i fe whaatawa inga o nā koti. O se ripoti le rua i se suenga na whaatino ai, wailo ai e whaase lau le au solutu la whono, le toi tipoti o la tunu o mai New Zealand, i le vāle rua whese furu tonu ma le rua whese furu walu, ma wailo ai fōio i rātou ia, toi tipoti atu mai New Zealand ma Australia whapema Amerika, wa tele lo lātou sao i sori ngā tū la whono, wa whaamawina mai le Pasifika i atunu o lo o toi tipoti atu iai. Ma le tala muli e lata i le lima se lau le au taa alo o tangata whai ngā nuenga whaavaitaimi mai le Bay of Plenty o le a awai ai i le RSE Sports Festival i Tauranga i le stona i le Vasanei. Pa mai ni o Alton o se tasi o lo whengai ma le tu whaatsia o le wha moe pe se fulu ono whale teu o loa mai lato ngā rue wha konkarate i whaatoanga o le a au fia i le festival. Se tau whainga i ngā rue whaatasi ma e tele ta alonga o whaaturanga mo le aso. Pa mai le tau sanga na tenei na mo e whaatino i le nei wha moe
e tolu se fulu walu au na awa iai, mai au nanga lava ia wha vai taimi. O le wha moe pe ona wha iloa organisers, ia maua se so o tanga, e mai se mafutanga wha leanga nuu ma ainga, ai mai se foi masina ata. Tala ia le Radio Samoa mo lau wha mai mo le nei asa to. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. Sunga o whenga whakao elo ka wale fōu maunga Max Ila. Senga uka amilo i au kilangi. Mo koe foi mai lava i o tara i le Tire World and Auto Limited. Le ai mau aiso skoi ngā meg ma pa uka wale. A ole me Pico City. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokong. Le Tire World and Auto Limited e te maua i ta wale ma pa utau ngofia ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se i tu ai ngā ta wale ma le telo isi au unanga. Warren of Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le whale inisinia. Avia maua sosa, Omega ka. Ia maloi moa, Omega ka. Savale tau mo fie, Omega ka. Fili mai loi le Omega ka. Omega Cars, lua selau Kemetis Drive i Manukau. Po le telefoni o iwa lua fitu lima walu tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega ka. Umalole keisi le Omega ka. Beta Drive Doctors i le tau langa wha tau i mangele, wha pia manrua. O le vainga o so ngase pe amana o mia. E wha tino e fo i ma tuipui pui o le whana witi, o tuipui pui la COVID is fulu iwa, mo i lātou es fulu antau sanga malunga atu. Wha pia ma tuipui pui o le fulu. Wala au telefoni, lua lima fitu, walu lima, iwa walu. Mo so wanoe wha tino ai nei au nanga. O fisa fo maa i maangele i taftafane o le McDonald. A manrewa i taftafane o le Faletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Malo soy fua, o se fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima i vatolu amo, se kia Radio Samoa. Samoa, le nu'u o te nofo ai. Pe wha pe whea, na ngalo atu o i lewa ai. Samoa, o le penina, o te fia i ai. O solela, susulu mai, ma o mana tua ai. Lau Samoa, le nu'u o te nofo ai. E wha pe whea, na ngalo atu o i lewa ai. Samoa, o le penina, o te fia i ai. Hangi mai se matani, e momoli atu ai. Samoa, Matalasi. Angi mai se matani, te momoli atu ai. O alofa ila Samoa, Matalasi. O aolelea, fa solo. La foia o na paolo Lona sami i la pe asurungia ele masina Pe fa a pe fea Nangalo atu o e a ita Samoa o le penina o le vasa pasifika Tangi mai se matani Se momoli atu ai O alofa i lau Samoa Matalasi
O te fia whatalofa mo whalofa I a te oe, ia ma whawhenua I fo I le pa ia bawa lunga o le whaafonga tapuai, ia mai se fo I o le sila mai moa. Samoa le atunu pele I tawhai fio le lalolangi, ia mai se fo I le nei atunu o New Zealand, ua avea mo tatu a inga lona lua. Aloa fua ai lau ua maua, sula fo I le lofa mleanga le lei o le tua, tatu toe lau lua whasila whai, I lona hanga le lei I luma o le nuu ai le o tua o le nuu. Whapena fo I pu e o manu, ai le o pu e o mala. Whape moi sa manuia lo tai au. Le ala whai fo I iama le ala usu I tiute me Faiva alo filima I pei o na masa di ai. Ina ua ngā e le la. Ia whapena fo I le au unanga ma le tautua. Ale au whaigaluenga le si ufonga o Samoa mai lava le malu o le tai au. Se ia o le tātou pola kalame o le fia ma pōpō mai. E ama se ia o mai fo I le au nanga a le toa whai a whonga mua. Ia po le whitelenga fo I a se Manu Francis Ioane le whaato a mai o le tawalunga tal tolu le whaapu moe sa manuia mua fo I le tala sa au tau tali e ai. Ia ma whaanofo fi bali e fo I tiute ma Faiva o la vasinga ia ai mai se fo I o whaasonga o le aso. Ia malo le ngā lulue malo fo I le tau watai. Tiute ma Faiva sa au tau ngā pātia I nei aso. O I lātou e ngā lulue, ia mai lātou fo I. Ia sa se e le matila ma pō le whala, ia ma whapenao na tapuai. I Faiva lo filima o tama whanau o le atunu. Faiva e whaia le ngā tei whale, o Faiva fo I e whaia I le vātea tea. Ia e maise, o Faiva o le tua sivi ma le tua mau, pei o le masani ai I tātou. I Samoa, e ala usu I le vau. O isi ala usu e ke pasi. Ai ba ngā whakasi mai a ka masao nā I le teimi. O tau mawhitanga fo le leo le afiafi. Ia nau tau masani le story o le mea. O le au ke pasi. Ia ma le au ka whao. Pūpū solo ai ia ele o le taulanga ia pia. Ia ai. O winga nā o le tātou atunu uma lātou a mionga. Ia, whatalofa ma whatulou fo I le tāwhatolu o le whanofo Samoa. Ona tūlanga whalupe. Pa ia ma mamalu whaale malo. Pa ia fo I ma mamalu whaale anga nuu. Ia, ai ia mawalunga se vi inga o le tua. A wāna au auna le ainga sa le vi, ma le au whainga aluenga totofi, I whata whaitaulanga e fia le ngata I Samoa. Ia a o so se tafa o le lalulangi. Olo o ua tala whauto ai, ia ma whanono madu ai, ia le au whainga aluenga le tua ono tofinga. Ua tofi e te tai matanga aluenga I, tausi matanga aluenga I, lea tunu, ma lea tunu. Ia, ma whapena, ona maua ia ma tamaiti. Tamaiti o le whenga ma le ngāruenga. E whaingoa fo I tamaiti I nuu sa whanau ai. E mana tua ai le tamama le tina I le taimi o le la ngāruenga. Na tā a se solo ai, ona o le ngāruenga le atua. Ia, watalofa ia te oe. Sa boa I tawhai fio le lalolangi, malo le soifo manuia, malo fo ia le ngārurue. O whea lava le atunu ia ma le itu langi o e whafonga mai ai. O le afo I le taimi o le aso, ia ma le itu aso, ia whatalo whaatu ia te oe o le whaato a sfun ma le whaminute wa te aile itu lae wha. I le awa uli o le aso tofi o le whaatawhiti o le tele o tiute ma Faiva. Aso lua sfun ma le tasi o akuso, lua afe lua sfun ma lima. Toi ono aso tātou tau nuu I le pre-polling, ia po le ulua I palota I le aso lua sfulu malafitu, aso lulu o le vai aso fau. Ia, koe fia, koe o ngoa moe, 6 more sleeps, and then we'll get to that final day. We'll live on a moe miti ai le atunu. Ia, ma nofo whaatalitali fo I ai, tātou tatalo ina ia, aulia tumale, anga le lei o le atua. Ia mato o fi marie, ngasu o tātou talanoanga ma mea avatu au mai, ia o winga lava nā o upuwhai o malo. Ai, ile o ngā tutonu ka le mu o le loto, ma le mawhau. Ia whaia ma le file mu le panota. Awa de iai ni me
e ono tupu ia ma whapena ona la matia ai le sao lo tonga o le tangata malana ia tau ai mese fo i le sao nga le mu ma le soifua lau le lei o le atunu vai o sui va o lioli o ta i o pati o i tu malo ma tangata palota ia i fo se teimi ia ona tatu apala ia lea ia se i vava ai i lisi o i latou suli fa o lioli tau vai le palota fea le pati o lo o tamo e mai ai ia e fia sui o lo tamo e mai lea i tu malo ma lea i tu malo o le a le te leo le latou lola palota wai whaingo fie o la e wha masino wai tau tu loa le nuu le i tu malo o fia nuu o le i tu malo o le a le to tele o le latou lola palota o le ua mai o na vai mama ia e pe to fia fo i sui o lo tamo e mai ai ia ona whaingo fie le ona e lo e mua lo a whape o se lola palota e valu se lau a se i tu malo a e tu lai mai ua tolu se lau ia leisi sui ia na e lo lea ia to e lima se lau tangata palota a e to fia to e to wha tangata ia le a tau wā i palota ia e lima se lau o lona winga e ta i se lau luofulu lima tangata na e lo la ai o kanga kala le o sa fa i le tolu se lau palota le ala alu ma ave le fu se i mo le fusi o le sampini patalo fa pitoa ia te utou tamam tina ma tu o le tunu pa anga to tino lavane esel pele ia te au tu asi na sino le tunu o te matua te li tonu le to tele ho to te talo mata tau ia ingoa o le au whainga luenga ale Radio Samoa ai mise al tangata le tala no atu wa matua i o te tonu iai awa o le moli mau lea anisi o whanau ai la tau sa tau murimuli i la ufo i au nanga le luo se fulu mon tupu o tolu se fulu mon tupu tau sanga le tautua ai sa tau murimuli e pea ia nai ta mama tina matutua o le atunu ua whai i langi le fōlangu anisi ai sa la tau wha manatu ia la tau whanau nei te ule o to yese teimi ma te whailoa i ai malei a tau savea a olo o iailan numero i tono o lau telefoni e vili ma whaftai a savea yale a taua for all these years of entertaining the laughs o tala malie talie ai o pese o whaafianga ia ai maise foi o le whaasoa i le telo mata upu ese ina ia manino le le ai le malama lama o ta mama tina matutua o le atunu fatalo fala fa pitoa fo i lunga o le api o folinga uso matua fa fine o le fa ua tau failo lofi mai e le ngata i lea i le Facebook page i fa pela fo i lunga o le tato YouTube channel ia maisi a fola o le na ua fa o ngā mai pe o le TikTok au vavai aku sole o le makua kele ha fo i utangata ua popoto e faile me o le kipi vo i lelo le mewa paste ia mawhai i ala tau page mawha o ngā i fo i kilipia ale i atau savea ia manaia whatalo whapatoa wawe o lunga le tātou apio fo linga ma le tātou Facebook o le YouTube channel e o mai whakasi ia e whiwhiloi mai e ma le au pala o vale ma le au whai upusa ia whatalo whafo ia te utou ia e ma whawhilo i ato e whio mai i le mauta nei tātou aleanga ia ma whapena o na o wilo le lei au tautus tu singa e te whaitau o tulawa e te loa i upu e la lafo e tangata ia na e loa foi la ia lea po fele fale pasina na vali mai e le pasi lea fele fale tangata na whau mai e lea tuai ngā tangata ma lea tuai ngā a mionga e whaari mai e ma fua i upu talo whai ia le na e kapea kwa kako kere fongi inga ia huni koe whala vela ve mai ia se si le teimi tātou te tala no ai foi ma whasoa ia le nala ia whatalo whai atu e pēr whai o le teimi mua le nei ua e a ngai mai e lunga ma ua e maua le nei
ia le por kalame le nei o le Gagaifo Faiva le tunu ma le tātou tānoa a vai le stona vai ma ingo i fosau vai langa le malulu o le mea ia mala loo a live le fa i tulo atu fa fonga le tunu tātou e tāle pese le fa manui atu ai le manamo ngā luenga le nei aso fo i mai ia tātou fa soa le tele o nisi fo i o vaenga tā ua a o lo lomba le whainga palota. Dr. Rome, Tomato Brothers. Oh my beautiful banana.
Lana whawhiwhianga at the mighty mai le ainga I le tai. Oh my beautiful Manono, the island of Manono. Ia nā, whai I whalupenga le nā, whamai o lau ele. Na tō ai le pule a nā whanua, ai sunu ui ai le ala whale, o le tala le lei. Ele pa ia nā Manono. Tau nuu le kalesia me tutisi, I whale u mautuang yangi. Tausi le launga futi ma aua pāu. Ai pui ele tō whā. Talo whai. Auro tausi sila iai. O ma fia ai. O le whalupenga whaingo fie lava le dao Manono. O ele pa ia na. Whatalo whatu ai. I so se uso, so se tua whawhine, so se tama, se teine o mātua. O mātutua o lo o tapua I mai. Po o whea le tawhau le lalulangi. O tama matene o le whale Manono, ma le a inga I le tai. Sa tui mulufi ma muli whanua, ia malo tātou a inga I ngāta I atu I le motu o Apolima. O tai mauta, tutusa o malawa. Ma lole soifu mluia, ia te utou, e mese fwe o tātou a inga. U malawa I le motele, pure ono I sa la whai, tūmbua, ia whapena fo I le va au fonti. Ia mau tātou uso ma a inga. O lo o tū masala lau manoa pia I a tū mua le motu tuila manoa whatalo whātu I whiti uta ma whitai I le whaafonga le tātou a inga tanga lo matua puapuali ia malona au waa a lo le soifua manuia nia wawai wo o mai I New Zealand o le whai atua I le tautua fo I ma manatua I so tātou sao I matau I le whaafonga ma le mai moa Samoa I tawhai fia ne vasili Fea sa o isi ali inenga. Ale, e vevesi ai ia le atunu undei. Ai mai se ala wali ia le media le o langolango ia tu le poma. Ma le HRPP fe mai. E le ise fe au le o lo fuala auli ma le fast e o I tuila manua. O ia le o fa fe son ka fe. Ma tuai over la vasa le ilo se me ni tangata. La whawhiwhea na tāwa vai e se atu o tātou uso matua whawhina o Samoa a whola le whala le ainga atoa. Ia le tele o mea nā fua mai manua. Wawau tala ngatā o le tātou ngafa ma le tātou sotanga ma le vānu nofo. Se manu a whailola ua whaia e la wali ia se mea whapena. Ia o tau e se mai tau ngafa mai tuila manua. Ia awa a whaile nā au nei toi whapi ia. Ia utou launga ma utou upo e lalafo. Ia sua ma vai whanua fo mai tulangi sa ole masale au mua ma lau niu na sa elua. Upo whasino I le motu sa. Tuila ma manua le whale ula. Le tau eitu ma le tau tangata. Le la au nā motasi. Ia ma to le whale ula ma oe le whale anga furu le motu. Ia le nā. Wha moi. Ia, ua tau nuu ma le saunga le mu ia le whanau ina ua tu ua onga fo I nei aso, whaafta I atu I mātua. Ngā luenga whai pēr, I le ala po e tau whangu le whanau, ia, ta pēna fo I tamuiti le onga o tau mafa, ia, wha pēna fo I ma le tūlanga o tōninga, o se vai, o le ofu mawhana whana walanga I le anga le tala o le tau. Ia le fo I tātou te iai le teimi o le tau malulu. Ia ma whapena o na vave o na po ia ai. Ia ma fia fo I le soifua maloloina I le folu. Ia ma isi ngase saua ia le winter. Ia ma au mai. Ia. Ia e tau tele mo o tau ia o lo vaia ia ta mamtina matua ma le au kingifu le fale. Tautua nā ma au tau, ia ta au I lelei, ia ma whapena fo I tau mafa o whala au, o tonga whitinga wa umona whaatonu mei le fo mai. Mo ta mamti nā mātua, me se o tau lewa ia. Ia, ele whangaloina fo I lala au tau tua, o tau ia lo o whengai ma, le loto I whale o tātou ainga I aso uma. Ngā se senga, o le vainga o ta maiti, ma le vainga o ta mamti nā mātua. Ia, o la se sila fonga langi. O le ipu vai e te asu, o le tau mawhai te momoli, o le alawa le mea te whaia.
Ia po le kui fo i o le pākua lo makua, ma le ko inga. Selu le lau wau, ia ma sue, whakanga oi sue le lo makua. Ia wangi au mianga whai i laso. Ele ko inga, ke mi oe kalavau o fisak. Kokolo soro ai oi. Ko ngā whai, mar ko ngā ka mua, ngai kokolo soro ai lalo i ngā, ia o mea maa lie, fo le lewa a whai e te lewe siri e to ina ma o le mātua. Ele ala fo i o la tō mawhau, ma matala mai ia ori na o la tō o langa, ia whai fo le, o whenga lu whekau i masiro ma molo grandmother, ia wha matala fo i la i le, e maa lia ua fo i, e ala i o la tō mawhau. That exercise actually keeps their mind busy and also react to remember things. And it's a good thing because you know very well, dementia is all over the place now. E o I tangata I wata I limas fultau sang tai fast fulu a wangalo mea. Wangalo, te fast fulu limas fultau sang. A wangalo I afu. Ie ngolan whanau. Ia afsida tula e lisi to ina ele ole ngalo fole le a le ko kele o ka maki wanga le lo puvi ka maki a ingo ka maki ia tala mali e tatu te tali e fo I mafatalo fai ia te oe awa ole aunga le nama le au o me umatatu te feilo ia ia I mea tāua ai fo I mea tatu te tali e ai ina ia wha maa ele sau I leisi taimi ia kako kari ma maa fau lo loto pe iai I nei mea wo mo atu la utala fo ile nei au li mantua sa au wha matala ile lua vai aso ua tona I atu na ave ai ile tatu tusi mai ile radio Samoa ma le pulenga ma le au whai ngalwenga tu I natu ile sunga laule al mali ato le te tai ile fast ia le te tusi na ave le a fionga le tomai tai pare mia malana fo I vaenga le sap Samoa ua poto ia ma le se tusi na tu I natu fo I le sunga tu le epa ma lea HRPP le ale aunga ma le au le tusi lia ia o langona le atou se vea whapena ma le pulenga ma le au whaingaruenga se I whai se tātou whilo inga tātou aleanga whatasi ia ma whaia alo ma se tātou debate a political leaders debate o le whasoa na ina ia tu I natu fasiri e ma whai ai I mata upu ese o na tali mai te itai nei a wala tu tāpenanga peitai ia na o le sunga la uli al mari atoa o tali maktalia ina matali sa paia ia ai pangalea ia lea o tātou o mai lefo o tūla lata wa e o atulo I lea safarili nei o na sā tapu lo lea o na toi whaia ni whaasirisilanga ma ni whaatala noanga a sui tau vā po sui whaolioli mo le pailota I le vai aso fau. All the billboards will all come down. No more advertising, no more interviews, no more on radio and television and even social media platforms. Fatalo whapito lava manu leo te manatua le tua whawhine ia lofa mai le lo I Wellington e whawhtaimu le ava noa sa whai I tātala fo I makakali ea nei le uri alofa lofa atu mo oe male au ainga le nofa alu male ainga li ia whawhtai fo I tatalo mai whawhtai I le whasoa ia mai se fo I o le tapua I mai pea I Faiva ia male tautua le atou o sawea I aso te tasi le vai aso wana o tātou ale o tātou whelua I ono aso le vai aso e sitisina mai a upupulaku I ake oe ia male tō tele Aleki sang yama talofa Aleki malo se fomanuia Andrew Asan malo whaftai le mafuta mai ia whapena foi ele tō whine whale ofa ki tonga va ai tuitea Federico Smith ia whapea foi tofo I pū papalik whamai
ia se o tofine ia fale. Ia Sister Truitea, mai, ia o le o te angai i le malu pa i o le li, i le nei a fiafi, ia sauninga whapitoa, te talo i fuai ma mō tātou uma, ia. Ia, whapena fōi, o na whatalofa ia UB36 from San Francisco, Craig Carvalho, or Cavalho, Shelby billionaire and the Samoan chief has in common. Alo so i fua manuia. Ia, whapea fōi lau fionga, o la uwo whapele pele. Ia, le fionga, ia tule te funga. A sa avea le tilo tu sanga ma pulenu. O le tātou wafio anga o pia vai antu. Ia taulangi a wā lo sina whapea fōi le mamalu le whātolu, mele vai na lepa. Ia whapea fōi le fui fale o sala malasi. Ia ma oe tui sa mau le fale vai maunga. Whatalo whātu i lau fionga. E le swafa tu le tufunga, siosi. Ia malo le soifu munuia whaftai fōi lo tau muli pēa. I le tā por kalambe whamoe moe lo munuia lau fionga. Ia maua le soifua lau le lei. Ia a o alala e pēa. E tutonu o le tātou nuu i a pia. O tie lutu i loa vai tu le epa. Malo le soifu munuia. O mai mua mai i pango i tutuila. Ia whapea fōi whamai nice. The background sunset is so beautiful. Malo lava. O le mātou te mata atu i tutuila. Maureen Tufele, watching you from West Valley in Salt Lake City, Utah. Talo fai. Tō lea utou. For my Craig. It's August the 2025. It's 6:15 p.m. I Taituna time I Kafua Tui Antone Mataituna. Okay, talo fai. E se fo ila le ngangana le ta aluma i. O silia ti me pasa. Fa malol so fo mundia a silia. Ya. Maria o geli polo ka we. Sa we fa ko ese a se mangu nga fa manto fa tanga mai leo. Oi. Sefo Nicolao, talo fa lava balol se fo mundia Michael Utualunga. Malo fa le mafuta mai. William Brown, malo le se fo mundia. So Fatasi and Maureen Tufele, yeah, same place, West Valley, Utah. O Fetahomi Seve, malo se fo mundia. Josefatu Lawano, talo fa lava. Ese le matango fia le nei aso. Nion. Le alafa I fo I malai fo mai o le tunu I whanunga leil nei tai au. Ia, fōringa I le tua moli lapa malo. Au wā, o se aso silini nei una matango fia mai le tele o isi fo. Ia so o tuna, ia tuna o le whale tono o le talo le tau. Ia, ai, ia le tua, wawa aia le susuru la mapai mai fo I le mawhana whana o na ave. I le tino le tangata. Whatever tātou te le toi wa ai I le vevela o le la. O Faiva, utuone, watching you from Otara. Ia, kalo whai, ia, vai whalil tātou tu malo sei losa, rosa, o le sunga a tāwe weu whatoafe le vai tau lango oka o kailo uso talofa tāwe weu, Rex malo le soifo manuia, whapena fo I le fine el tamai tai ala nuola, moi lo manuia o lua, ia ma whapena fo I o na malutia I le tele o ngase o lo pepesi o le taumalulu I le Ayukeriso Christchurch, ia ma tātou ainga malawekala estete, whatalofa I le uso ia Coronito, alau le soifo manuia. Ia whapena fo I Mr. and Mrs. Waterhouse. James, ia, Mapi Waterhouse, whatalo whapitoa lava I lau fionga le sao. Palota I vao, maumea, feo, pen, le lua, alo le soifo manuia, whamuelo manuia, ia lau fionga. Talo whafonti, ia, malo le soifo manuia, whamuelo manuia foi oe, Filimaua, o le tamaitai o Elaine Vele. Talo fa Elaine. Ia, leu so ia Josefo Lavea, malo le soifua, whaftai le mafuta mai, Tiresa Ene, Leo Siosi,
ia ma le toa tele o tau. So e fo i mai lala utala i le mata upu lea o le tali mai o fia me ma le sub ia matu le epa ma le HRPP e winga i le wala ulia le Radio Samoa mo se tātou whasoa. Ia ma se tātou political debate because, like I said, I told you, this general election will come down to leadership style and character, the qualities of a leader. E o mai le whainga panota le nei. Po o a ana vatau, ma le tele o le isi ngau sa, yes, o le a tutupu mea na. Ai, e mana o mia se taitai le lei. E sa vali i luma. Ioe, ai muli ai le atunu. O le tele ala, o le tau whaleanga le lafo me o la uli e nga oi, e nga e pepelo, tau whaalea, o le a wā tili ai, le a lo lofa, ma le lilifa, o a nganga o tangata, i le atamari. Io, o le analysis le na, o le eva vai e tune i ai. E le toe malo, se ta i tau whaaleanga. Io, e le toe malo, se ta i tau whaaleanga, le utou sila ne i ai le se senga, oka le tele. O porkalame le na o se so o mai ma se so o mai. O se tai mata i talinga fo i le whaafonga le tunu. O ti ngā mata, ti ngā talinga. Io i tala le to ine o i tu lepa. E saua o mea leanga. E saua o le wha leanga. Saua o le tu o inga. Ua nofa tangata sa tau muli e i atu lepa. Pe mai, what the heck? What is he on about? Has he got... dark cognitive decline and capacity mentally. Wa alu solo atoa, lo le manga. Na o mea le anga lava, e la umai. Ia maua whapena fo i ona, folo maalie, e le atunu, whapele tunu. O le ana vale mea le i tamo o lo fai. Wa la iona whapea la vale toina. O le na sau tolu whafonga mau tolu silsila ma whatalonga male. Sunga i lauli al mali atua. Nau visiri. O le ala vasa isi mea i tu atu. Ua le mawhai e to ina na whamangalo oe. Ua pei oe o skila moli ma aivo lele. E tuia ai le patu o le to ina. Whalangolango wak tuia. Ai se i tala whamama e le sunga lauli. Oia, e tumu le alofa le to ina. Sa whaifo landa tautua. Ia tu le epa. Ma tausi ai le mamalu o tu le epa. Ai vava ai atu lava. E se ale mea le whaasanga mai i ate ia. Pei fo le fefe le to ina. E pei ia lauli. Maona winga and his style of leadership. E wha matau ina ai le to ina. So lauli was always a threat. I mean, and that's my personal analysis. Lauli's style of leadership and character is a threat to Tulepa. But if Tulepa would have taken it in a different context, no tova av aile iai, o le winga le nā, o le tangata tausi tupu, tausi mamalu, o lana tautua wha tupu, o le apa whawhano, ma le solo whawhano, e tali i tangata. E tali e tangata ma lau le whaavale vale o si tama, tu lau le whaafonga le tano, ai tau te sila fia Samoa, o si tama, whaavale vale, ua tā pena e le atua. Tolu mea tā ua na oversili ai i le sunga lauli al mali atua. O a ni sa vali, mani fe au tā ua na momoli atu le au whainga aluenga tutofia le atua, ia te oe malau au malanga, malou au waa, i le sa valinga lena whetaloloa iai, i atu mua atoa, mapule ono, ma Samoa atoa. Tolu lava, mua, e lea lua se malo mafofa. La auli, ia sa ili le ami o tonu mo Samoa. Ia fai le mea ami o tonu, mo le atunu. Lua,
Ia whaia mea uma e atangi ai le alofa i tangata. Se alofa i tangata le lalau o Samoa tata. E le ngilu mangai. Le ngā oi i tala pepelo. Se alofa nā e atangi mai ini upu e le lafo e se taitai. Yeah. Simple as it is. No, it doesn't reflect the love that you should show your people. Ala foi au mai tono tu la fonu tu mau, o le mauta. Ia ava ma whaalo alo, sui usu fono uma o le pāle mene, i leisi whaipule o le pāle mene. Ia whaape nā foi, o na ava, ma whaalo alo sui usu fono o le pāle mene, o Samoa, i tangata anu u lautele. So o se tangata anu u lautele. Show respect and love. Ioe, e pei fo i ona whaia e tangata lautele. Ona o le ai ona tātou tō whinga, ma le tāua loa, lo tātou whātou wā. E pei fo i ona tātou whaaloa lo atu. Ia i la tōu, wa tātou tuuina i ai le pule e, tawala i le tātou pālota. Nā lai ona o tōu se tono le mauta ma le pāremene o Samoa. So, the relationship is a healthy one, the vice versa, and a two-way street. We show respect to you, you do the same to us. Ia wā lola a o lola ina tu whawhia ngai mea ia. Au tōu le mi ngau mau tōu le whaaloalo i au tōu upu e so ona la lafo i tangata anu, tangata lautele. Ia na e lola fo le mea te o ia. E le leila le lafo atu upu. E te ila ua maua te taia oe I whafo mai outside the perimeters of Parliament, because e alana pui pui oe o le ava atu ma le whaaloalo ona iai fo I tu la fono le Parliament, ma tu la fono le malo. To protect you inside there, you have the privilege, parliamentary privilege, to say whatever you want to say within those walls and within the vicinity of the Parliament building. The minute you step out, whapena ma e ama e fulfulu lele ua pei oe le se whaipuleanga o sai step lola I ele ia. Ai le leila leo mai. E tau mai I tangata o ina. E whai mawhau whau. Whai fo I male ono sai. Male alo fatu. Ai te tau mai loa I le tangata ele ia o ina. Ele I lava sona malama. Ime, ia le mea lana e tamo o loa a tosolo. Ore kia mai por fai pure po le a po le. Ara wa pingi kamaki. Ai tatata fai atu ai foi. Io, ma watu ai pele tu o lalo. Ina I alo fagia. Ia tō whinga o tō pale I ai. Nau tō pale o no tangata lau tele. Nau tō pale ono tangata lo tō tū malo. Wa tu I nātu le la tō pule I a tō tō. Tō te anga I whai o tō. Ma whafonga anga o le tū malo. Ai le whapena whatonu o tō le tū malo. Ko ke lau wa vale I kongo le palmengi. Ia wera vai so fo. Tō wawa ai le tō a tele. O sui fau o le atu tū mai o le palmengi. I can just imagine. Ia o le tele o le temi o te mana vai. Au te sa whailo I lalo. Ma tilo loa. I le whaawasenga ino I tu malo ai maise. O la tō lola panota. Lola panota. Ia, o le I tu malo. Ma le I tu malo. Ia, e fia nu o le I tu malo. Le a mātango fia ai ia le tātou whasoa I le vaiaso lea. Ia o I le taimi. O le whainga palota.
Ia, pena. Ela e tilo i tu malo nei awa e ta ua tele la fa pe le la tanto a mata mai i tu malo nei o le motele se la fai e lua se fulu i tu malo o lo iai tato amata mai o fasale anga numero mua fasale anga numero mua lea tasi lua tolu fa lima vai to titi a fitu i tu mal fitu nu amata mai na i sale longa sale tanga loa sata la fai o mai i faua o sapulu ia o salonga ia manata ia tu i tafua le mea lo ia mauta le malai va lele mai toi vola fitu le lei ia pitonu o mai fa le anga lo numero lua ia amata tu i sala valu sala valu tai vai sa ulu lalo malava o atu iva vai a fai ia se o atu i le vao iva wai ele tamai pitonu lana ia ma o i safua atu tilu lai whaasale anga numero lua ia e valu le lei ia pitonu ia tai au tātou tala noa i le lātou lisi fo le umana vai mama whaasale anga numero tolu ia e amatatu ina i safotu la fai sampapali tapu ele tua sivi o vaimanga o le eve o fatausi fonga poa foi fantu mafusi se fulu le lei ia tamai pitonu o le itu malole o itu malo te tele nei fasale anga mua lua tolu fa malelima o le mela le tilo nei ai e ulava fo ina toe ia se vaenga ina ia mawaini sui taito lua o i tu malo te tele nei ia o mai fasale anga numero 5 sai pipi sa limu sa pini o si ufanga o fanga o luua o malai masasa ai se fulu le lei foi ia tamai pitonu o le tu malo lea o mai fasale anga numero 5 e na o le tolu na o le tolu na o asanga o lano mapupua e auto va aile i mele lena sauno i ele sunga lauli ile toe fa ua wino le poloketi tasi le miliona tala ai ole a fua loa ona ole to tele o pitonu o le i tu malo le la usi i ai lo le 2 miliona au mai la i le me foi le na vesi foi fa sale anga numero 5 la to i la to miliona e na le tolu nu a sanga la no mapupua ia ona o mai la i le i nganga e maunga numero tas e na o le fanu patamea samla ulu maunga masale auda tasi le tu malo le na vesi nei ia ona o le tulanga i le avese on 4 sale auda le lava na ta apele palemene ele i toi faia a o le ua fatino lava mai ile sui o le fatutu le tu sambo o tasi e tamo e mai i sale auda nanga e monga numero lua a vau fanga malo le lepa sa fai sa leia sa tole pai ma vai pouli fitu pitonu o le tu malo nanga i fo monga numero tas i tu malo le na le atou sa ver manase masafotu na le lua e kasila ko milion yo na le lua ai tasi le miliona ai tasi le o le tu malo le olo te fono i le tofa
Ia la vea lau a folasa. Ioane. Paulo. Ese le mautu o lātou whainga. Whamai. Ia aile ngate le nā. O le mautu fo i o le lātou. Polo keti le nā. E ta o tama lilo mai awa. Le au manga a sa lilo mai awa. Whai o le polo kalame le lei o le o mai i ngā luenga whawai teimi. A o tupe maua a fo i atu. E le ai seisi o whaife au i te tonu o ngā Gagaifo maunga numero tas. E le o i ai le whasoa a le au malanga. Ia, ma tasi foi lea i tu malo, e nao le luanu, ai tasi le miliona, a leo whalongo tunei. O leo o toi upsize i le tasi le miliona, i le tasi tesi ma le 5 miliona tala. Fitu e kalesia i ai tolu. Ele i ai lavase e kalesia, ele i o i ai le whasoa, le miliona tala. Ia mana tua la lewa umane i le tausanga lona wha. A ua 3 miliona ua uma na aluatu iai. Fale sa, uma o e kalesia, e le tise, le suavai, le talingalu, whaatasi ai ma le moli a toa o le tolo a o le io o mai i nai manase. Beautiful! Na lo whaatai le vea. Nau lau a folasa, ma lau tau komiti whafoe. E le whaatau teinga o le miliona ta lao le tātou poloketi. O nao mai la ia lea. E Gagaifo maunga numera 2. Tasi le tu malo o le atau savea. So alo ai na. Gagaifo maunga numera 2. Fale tanga loa, fatuvalu, le angi, le whanga o li, ma tā vai, o paia, sa maunga, ma le whale sa fune. Valu le lei, ia nuu o le tu malo lea. Le la ta watu ia Gagaifo maunga, le ua maua ia la tu whainumera. Manase a la tu ia ma sa fotu. E valu se lau, iwa se fulu, tangata o lo o iai tutonu o lola panota. Ai to o wha o lātou sui i e tā momo i. A o le whono le na whai nei a la vea. Lau a folasa, matangata lātou te langlango ina, tango lai fika mai, le mea leo te watu ai. Valu se lau iwa se furu. A o le whono na wha mapopo, o le komiti wha foe, a la vea lau a folasa. E whaitau atu, e wha se lau wono se fulu tangata na awai le whono lātou te langolango ina, a lele i whaera palota. O lana winga la, o le isi tolu se lau lela tau wā i ai le isi to tolu. E wholinga mai nā o se kiwa i nā le wha se lau wono se fulu le nā. Pea e mawhau whau iai, pea e whika wha le mawhau whau iai. E toa whāsu i e tā mo i nā. A lena whaile whono o tangata e langolango ina ma le komiti whafoe ala vea lau a wholasa. Ai sau, e whase lau, ono se fulu tangata no mai ai. O lesi lato o whase lau ia. O le la vai, lesi to tolu sui tā mo e ia e whaoli oli i. Se whateita inga le nā, le la tātu wo o iai i le aso ta au. Watua ia le tu malo, al watu mona pito nuu, al watu masui tau vā, a where pati, ia a e pe fia fo i le lola wa uma ona wha mamao le nai tu malo. Gagaifo maunga numero 3. A opo, whanga le tui masasina, na o le wha, na o le wha sa o asiesi atu i sasina i le amatanga o le tausanga. Ma o nofo matilo ai le lātou waita ele ma le lātou whale. Aka se mata utia o le ano whanga. I nā teiri. I le whale o le whono whawai. E matua muli tu o se hotel ma se lātou swimming pool i le waita ele o le tu malo.
ma le maota o le fono whawai. Beautiful. Ia le fwoi na vivesi ai. Po whena, ai le loa. O tupe o le miliona. Ma le lua se la wafe le na watu. Whatasi ai i le maa whatalanoanga ma le sunga lauli. O tupe lava na sa ili masu ele i tu malo lava lato ia. Efe so ni whatino ai. Ia lato ngā ruenga. Ia na wawaile i o isi wali i a isi whai pule ma lato i tu malo. Ia na whai fo la ia leo tala. Mai le lopo whea mea mai i kupe ia. Ai le loa. O mea le i tu malo. Se so ia le isu fua i mea. O mātunga ngai whamonga numero 12. So o mai vai singano numero 10. Ia, a matatu i nai whangasā, papa sa taua, ia whapea foi ia sa tau. Le si vanga le nao vai singano e nao le tolu nu, vai singano lua, ia olo iai foi le si vanga o whangasā ma papa i sa taua, ia ma sa taua lava. O pauai o nu a le vai lua. E lua ai tofi o le tu malo lea i vai singano. Ia whapena foi ma sau. O mai le i whale a lupo, ia, e tolu i anu o le tu malo. O ina i avata, whale a lupo, ma le vautupua. Tolu i a awhio anga le tu malo. Ala tau e sifo, lea, e ai ai i a whale lima, ne iafu ma tufu ta foi. Me va solo atula i ana le tolu foi i anu o le tu malo le na la tu sifo. Sa lenga tas. E ai whanga whau, o whai a ai, o whanga tuli, wa o le tau o le mele, avatu ai inu o i tu malo i wale whalongo longo Samoa. Po o whea le me tu o i lea mea. Wato tele disi, e malili wa i tu mua ele i o i le va amo i sawa. Ele i tu lau ele ai sa le lolonga. Na ola i tua i ale pata, ma liwa i lava i ale pata, ele i o la pefa atasi no o ia pia. Ia. A lea lai whanongolongo maitanga tu papia soli. Nima kuale i loa e fili li whai ai. Po whele i tu malo lea. Sa lenga tasi, whanga whau, whai a ai, whanga tuli, sa mata i tai, ia ma sa mata i uta. Le tele o ni no whanga. O mene i sa sava vali ai aso ia. Au tau le lea matala vau i le ngalu nga fole whawhaiwhi au tala i le kalesia i su kerisalo pa i o asanga tai wa no whanga i sa vali ai. Sa le ngatasi o whale a lupo, ala tau e sifo, vai si ngano ngā ngai fo maunga, ia ma o i ngā ngai maunga. Sa le ngalua, whanga sa vai sangone ma vai pua. O nu uia e pele ia te awalanga i nā mata i la umisiona. Ma o i fo i sa umi ai le taimi sa o no foi. Ma malama lama ai i le tu malo. Ia ma fetu pula fo le tu malo, matala o le tu malo. Ia matangato le tu malo, mateine o le tu malo. Kari e me rauri. Sa le ngalua, le nalo iai fo ngā savai sa ngone ma vai poa. Ia, o palauli le tas. Fa solo tuale i lalo, tasi le no fong, tasi le tu malo sa usavali e foi. A una ua se mai masangone. Mai lo fan no foi i foi lunga, foi lalo, sa tu ya tua, ia sala ilua, fa pe foi si utu matanga, le vautele i tanga. Savali fa fia i ngā e waku waka vale. Ma o loa e le ngiso ki e kua i kua. E toi fa manatu uma maine i mea. Maina ma maole mea sa vali ma ingi ka ngaka. E a palauli mua le na, lea sa tulai mai ai ia le tamaita i Ana Rosa. Mulipola, mulio Ana Rosa. E a o mai palauli lua, ngā tai vai, ngā uta vai, o sili, papa i puleia
ia whapena fo I pulei o lama la tau. Se iau o mai loa I sātu paitea. Mo sula, pitonu u, sātu fia, ia mawainga. Fa ia nuu mafio anga le tu malo lea tu lai mai ai ia le tofa ia lau tafi. Lea na matua fai ia le lau ngā lau tafi ia o le sui o le chapipi. Fe mai. Nā te whaafetaia le poloketi o le tasi le miliona tala. Paule o le whaipule sinia. Na sao noa le leia I lunga le social media malana whaatala noanga matono le palamene. I le ao ngā o le poloketi o le tasi le miliona tala. Ua mātango fie ai mea ua whaatino e le I tūpā o tinamu tamaitai, I le awa luma o tinamu tamaitai. O le lātou sua vai mamā ua maua. Wapena foi I le komiti o tū mamā, o lātou talivai, ma lātou talingalu, ma lātou ngā luenga, o ngā luenga o awala ngā lue. Ia, na matua whawhetai o lawa e lau tafi, le tāu o le poloketi la lea. Le poloketi la le se I otulo I palauli. Palauli lua a tolu, wha ala vai loa ia ma vai tō muri. Tolu foi ia fio anga o le tūmalo le nā. O palauli lua ia e lima ia a fio anga naia a fia ai ia ngatai vai ngā uta vai o sili papa I sātaua o I papa I puleia ma puleia. Ia I tūmalo na e luas fulu mo tele I salafai. A o tai au ia o le a ina ia whamasani I le whaalongo o le atunu. Le ale tu malo le fia nu una iai e fia le te leo le lātou lola pālota o lewa umana vai mā. Ia mā o le o tangata pālota le nā leo le awhai. La e loa I foi lai nā. E le whai taunga le pālota. Pē fia tangata na pālota. Ai fia e le io e pālota. Wa leo tātou loa nei. E se fulu lima afe tangata le I les talaina. A ua vavena o maile teimi. Lea la ua tu lai mai ei whai numera o tangata ua umona le stala alo ia. E tasi le afe. E tasi se lau afe ma le tasi. Ma le tasi afe. Iwa se lau ma le tasi. Ono no winga. Ele atose se lau pasene o le whai numera lena tuli. E tasi fitu. Se lau afe. Se lau sful fitu afe. Valu se lau lima sfulu. At least, close enough. It is almost 82% of the total votes o lena whamu moe e a fo ilele ausia. Te tatia mai la I le whawhanua o I tu malo nei manu o lo o iai I tu malo te tasi nei e luas fulu. O le vaenga lea I le motutele I sa la whai po puleono. A lela la tātou toi foi mai. I le valaulia lea na avatoia tātou tusi valaulia tai nei e tolu. Sunga lauli al mali e toa ma le fast ia whapena fo I le fionga le tamaitai. Pare mia ma le sap. Ia va pe foi sunga tu le epa ma le chapipi. Tasil tangata na tali mai. Sa ta talo ma mo ia iai se tai au fa pea. Ma ua ia. Talia ina o sa pai fatua ele le avanoa. E whaafasanga ia I maisi tai ile pe o sunga tu le epa. Ia va pe na fo ia. Le fionga le tamaitai palemia. O le te mua lea. O le ara se e iai fatasi fa pea. I se whātala noanga. Au ke lau whali ai. Ai vatul vesiri I, vesiri fo I lea vale e tasi o, ma le vesiri fo I lea I. E le italia ina le tātou wha moe le isto alua. O le mea fo I la na tupu.
I le wala aulia le TV3, wa na o la auli, na tali atu matali aina, ai peitai, ua le tali aina e le sunga tu lepa, ia pele i o mai foi, o na whapea o lo pisi, ma le mboa se hawa noe anga, ma iai, ai mana tua le. Ia tunu ui fafa. This is the final moment. This is the moment and the golden moment, the opportunity to grapple with the issues, the social issues, while people are watching and listening. O I lava, e toi whafofonga i loa, le atu nu umale au pānota, i malosi anga ia ono o iai te taine. Ina ua maua lale tala fa mai ua le saufia mai ia leisi to lua ia tu le epa ma fia me. Sa o ta talo i le pulenga. Talo sia. Tu sa lava pena o la auli. Fa au au lau tō ngalwenga. Nanga o mona o tō whaasaluina. O mona o tō whaasaluina. Le invitation lea ma le political leaders debate. So my take on that is that the management of TV3 should honor the invitation despite the fact that the other two didn't turn up or didn't even accept the formal invitation. La fatula tala. Lo fionga mapsua. Corey Kyle. Lo uso mamai ya teau. Maletelo tausanga. Sa ngā lulue ai whaatasi maia. Ai maise lona tua aia mapsua Rudolph Kyle. Tō lua atangata na whawaina le station na. Ale atau sa vea. Al Harrington le vele tala no atu. Male to ina mapsua Rudolph Kyle. Ai whana nau mai ai. Stations ma walesi whaasala lau e 5. Ion. Ia na le liwane la ia lea o le sunga ia kori na ua alu atu munumuri. Ia ma whaipaanga ma o atu toe whaatau mai. Ia le TV3 whaatasi ai malona cousin le sunga ia William Kyle. Ia utou se sila ia. O te whawhtai ai le pulenga. Tu salava pe ua leo mai ia le si vaenga lea. Tu le epa mafia me. Ia ifo omna whaise la kongu kaki o ka ue ngā mea. Kaki a koi wha maka ngā ka ue re ri. Awa o I, that's why I'm saying. This general election will come down to its fine line. The leadership, style, and character. O ila si pai ai muri mau le atunu o mawhamasino le atunu. Tātou wawa aila ile e wa ana whapea. Le mea o te whaftai ai. Ua whaau wau pea. O na whaia le whaatala noanga. Matu I whesili e le host. Ia po le tangata whaingaruanga. Ia le sunga lauli al mali atoa. I mata upu sa ma fau e tau na tu ifisiri umai a ma whaasoa mai ai ia tu le epa whatasi ai ma le fionga le sa whapito. I le whaalongolongo leo Samoa. And let's weigh in to the conversation and the debate. And then that's when for the public to make their minds up. Nala me le na whaalongolongo ni ai. Sa mutua sa usi le whaafonga le atunu. Sa wa aia fo I le wavala ma le atangia mai ai o le manino tali. Ma mea ua umana tā pena I ai le whaatutua I le atua sa mua uatasi. Ma o le anga I luma o le tamao a inga o le atunu. Le saunga le mu, le soifua ma loloina. O mea tatau na whaina I whaititi ai le tūlanga. O le whaonga ina o aisa ai maise le tele o a upenga o tau nu watu I tono le atunu.
O ata penanga ua whaatino mole soifua maloloina ma maota ngase i le atunu ua atoa. Le tamao a inga, ma le ola whaalangolango o Samoa, e oloa e avantu i fafu. Ia, o talo whai. E ia tātou tala, ia te tauna tā. E ui ala na ua tuaile titi, ala tātou ope e tauna tā langa e tā ua tele mole sila fia, ma le whaafonga ale atunu u, i mea lo tutupu ai mwise foi. Ia, ia awana i whaatau ngā vale ile ngā luenga, ale tamaitai o le sui o le Radio Samoa mai Canberra i au se tādia. Ia, ia, langona foi le tā ua o le ngā luenga. Ale faletua, ia Miriama, ala la toa, po mariusi mai ale whaafonga. I tala o le Pasifika ma le lalulangi mai Australia. Malo le ngā rurue whaatala whātu se whapoponga tala whau le Radio Samoa i le neifo yaso. O whaidoa na militeria i Israelu ua amata rato ngā ioinga i le fuafuanga e peona mai a whaidoa o le mawaina lea ma le no foia o le a aio Gaza. Ma mai le militeri wa iaia rato wai ngā au i whaitue pe o Sautun ma Jabalia wha mautura ngā ruenga o lo mna o miona whaatino ma ua ioina le ministaura pui ngā Israelu o Israel Katz. O le patia le BBC pe a mare ono sfuru afe le au wha leo le militeri ua wala o winane e anga iane mo lea wha moe. O tua ia le Hamas Israelu ino rato wha lawe ngia o marienga mo se whire mu i le wha itudea ai wha wau pea rato waspa inga i tangata tele. Whairoa lai le ripoti o le whaitau wafe o tangata Palestina i Gaza City o fuafua le a whatun wina e anga i ese mai ma anga i atu i no fuanga i reitu i sauteo Gaza a o whaanga solo fuafuanga Israelu. E walu tau sanga i le wharipuipui le whaasaranga o tu ina i seri mai saina o na olona ave whaanana o a upenga maisi ai tema whaamiliteri i Korei matu e peo na whaamania mai e le matanga renga o whaamsinonga Amerika. O Zhengua Wen, whaasul rua tau sanga na ia maua le lata i le 2 miliona mai sui o le malo o Korei matu e na te lafo atuai ai tema ia mai le stete o California. O le ari isaina au mau i Ontario i California, ma lo tau fia leo tanu mai te sema o le tau sanga taruai, na ia io ina ai o na mōrianga i te tau pule e so ria ia ingo o tūra whono whaamalo, e whaatatau le mata upolo o au fiai, e meisa le avea o ia o se agents o seisi whainga malo ai le whaatula whonoina. Ta wera ripoti au le uru whare le ri leo weni Amerika, sa whaina lato whono masui o le malo ko rei matu, i se ofisa o rea malo i saina, ma whaatonu ina i roa ina ia lafo ina atu ai tema ia mō ko rei matu. O le rua wherua tolu o ripoti na ia lafo i container se tolu, o whana maisi a upenga mai California i saina, e wha moe e wha o atu i ko rei matu. O whaatonu ina wa ale le tau, ale NATO e anga i le tua oio Romania ina ua pa se tasi o drone na Lucia e lata atu i lea territory. Ta uele 9 News e dua fo iwa alele sia mani na anga iane e wha mautura saunga le mua le airspace le Romania ina ua pa lata atu i ai lea drone a Lucia a wha ua wai pea lato waspa inga i a Ukraine. Pai roe sui o le malo Ukraine o lo whaia lava o spa inga a Lucia i no whanga o whalenga o si o lua e lata i le Danube River i Romania o se sui o le NATO. Pai roe se pepa o whamtaranga mai Romania e lua lava ale le tau wanga i atu tua oima Ukraine e mata i tuwina o so whainga a Lucia. Wa saunola komisina o leo New Zealand i le Pacific Waves e na te malama lei i a fianga o pango tae te tala i tua ma te tipoti atu i atu nuu la ite o le Pasifika. O ia whamtaranga e pēna ripotira Radio New Zealand wa whaia a o iai i whaururunga o unanga tau leo le Pasifika i la lātou whonatanga whaletau sanga leo lo usuia i Waitangi.
O le whonutanga na amata le sona nafi, mai leo whaatanga i naira o whaasaralau, ana whaeroa Richard Chambers, le komisina mai New Zealand, mo ofu atu la rātou lango i ana paanga, o atunu la itar Pasifika e pesoson iai, i sori ngā tū la whono i atunu uia e meiselawa, i fe whaatawa inga o nā koti. O se ripoti le rua i se suenga na whaatino ai, wailo ai e whase lau le au solu la whono, le toi tipoti o la tunu o mai New Zealand, i le vale rua fese fulu tonu ma le rua fese fulu valu, ma wailo ai fo i la ia, toi tipoti atu mai New Zealand ma Australia whapema Amerika, o tele lo la tau sao i sori ngā tū la whono, wa whaamawina mai le Pasifika i atunu o olo o toi tipoti atu iai. Ma le tala mulimuli, e lata i le lima se lau le au taa alo, o tangata whai ngā nuenga whaavaitaimi mai le Bay of Plenty, o le a awai ai i le RSE Sports Festival i Tauranga, i le stona i le Vasanei. Pa mai ni o Alton, o se tasi o le whengai ma le tu whaatsia o le whaamoemoe, pe se fulu ono whale teu o loa mai lato ngā rue whakon karate i whaatoanga, o le a au fia i le festival, se tau whainga i ngā rue whaatasi, ma e tele ta alonga o whaaturanga mo le aso. Pa mai le tau sanga na tenei na mo i whaatino i le nei whaamoemoe, e tolu se fulu walu au na awa iai, mai au nanga lava i a whaavaitaimi. O le whaamoemoe pe ona whaeroa organisers, i a maua se so o tanga, e mai se mafutanga whaaleanga nuu ma ainga, ai mai se foi masina ata. Tala ia le Radio Samoa mo lau whaafonga mai mo le nei a sa tofi. Você abriu ele ao se siliva você mata o a ole pala pala wa e fausia ina I love what you say. Você você abriu ele você se livrar você mata o ole pala pala e fausia ina I love what you say. Mana batasi maya Roma madu Ia tangia no I talo fai o le mani o le pese le mo le leo le tangata le usuina le pese. O le alofa tu noa Lion of Judah worship team mai tutuila. Ia si o se teimi koe ka wha le ilo pese le nā uso le anga o leo ua tau nuu le sā. O le tamaitai, ia, foi ma fonga tau moli. O le pulenga ma le au whingaluenga le Henderson Cars, fai paanga ma le Radio Samoa. Ia, o aisisi. E le toi tau whailo e sila fia le la le lei, le tau sala. Ia ati talo whalawa ati ma lole ngā lua nei aso. Ia talo whasarea, ia ma lole. Te foma langi mawhai ate oe uro whapempa whaina sako kalame māsani. Ia oa mele nai tua sa sofi sa manu ia mea o mare mana ia mai ole. Oka le matango fio le sulu la le nei tai hau.
Ia ma le nei aso atoa, ua pau kau fole le kau wha ma avenga i le vevela, i le malosi o le malulu. Ia, o ama i le tātou lotoa, ma le ngā luenga le nei aso. Ia o lo manuia lava mea i le rofamalanga le tua i le tato ofisa nei, ia le fua la lama whai o fo i le toi nai minute i o na tapunia fo i le o le tato ofisa nei, ia ai whaau au pia le au nanga le Henderson Kase ia pa ia na ne le tura suma tasi lunga sa social media. Ia lo manuia lava mea o kisima sani lava le Henderson Kase. O le malu lava le atunu o lo whapiona nga i mai apalaini ala ta savale. I malo. Ia, nisi na malanga mamau mai. Ia o nei le aso lulu, o le aso tofi, ia o le asa whaatino i nai, ia nisi o sign up a le malu fo ila tunu ulunga nei a kilani. E le i aila nisi o tato a ingolo whapiona nga i mai lalo i Wellington ma Christchurch, i lo fuafua o tai au las falaile, ia o le fuafua ia e malanga mai nei tato ainga le lalo, ia o le vai aso ato nei, ia o lena tu uleva noa mo nei tato ainga le lunga nei au kilani, ia o tai au las falaile, ia whapia fui malastoa nai, ia o aso ia lua lo atu, ia mo nei tato ainga le malanga mau mai lalo. Malo lava. I le alofa fo i nai o tātou tangata. Ia o tangata i amlanga mai a whape tasi le aso o lolo winga e tatongi e le tātou company ia le no whanga e whamautu ia i se hotel mani o lātou pasese o le saole. Ia o le fofuanga ale tātou company le ai tisa e puk lava le tike i le aso e taunu o mei le aso le mawhai ona le mai le customer mai lalo i lunga nei. Ia, na o le sau lava pikilan sa vale se upo le sign up. Ia, e whaatino ina lava ia taso sign up i lunga online ai le isau le customer. So na le sau lava le customer pikilan sa vale ia matoia ruatu lalo i le meo lo whapeona o mawai. Ia, mana ia la le ua mani noi malama ia saua le asol na le ua umana tāpena online me umalama piki le tāvale uku whakumu alulo ia ila masisi me volo se cashback po se mea whapena. Ia sa lei sabea. Ia o nanga umana taso company e book le ticket ia te tongi le ferry po le ferry fo ile e alu atu ia le customer la lo Wellington e pu e alu e Christchurch. Ia te whapete mawala na cashback po la na me alu fatupe. Mana ia, malo, paftai. Ta ua tele le whalongalonga mai ia. E whapena o mafo ia i tangata i lunga nei. Ia tātou nei local people fole tangata lau tele i lunga nei. A e manatu fo i HCC whalawelawe. A e te fia apalai e whaise cashback. Ia o lai awa no, o le sao lea. Ia sao le savea o loo maua taso cashback i tatu tāwale lava. I le whaapea i le ise cashback e maua i lea tāwale. Ma lea tāwale ai. O tāwale lava e apalai le customer e maua lava i a cashback. Ia whapena for the referral o le fo e maua le referral. Po le tangata fo i le te tanga refer mai i le tato whai tāwale e apalai sa tāwale. So o le maua tato cashback o le referral. Ia whaata sei ma tato cash gift po me alo whatupe. Ia le whaali teminei i tato promotion o tato tāwale le whapea o na whaalu level teminei. Ia, lele. Ia, a enisi vaenga e te fia sao noa iai, le whaapopo mai le tātalanoanga, ia whamanatu le atunu. Ia whamanatu atu le tunu u whamule o le tūlanga leo o le benefiti. Benefiti ma tasu tamama tina matua le whapeo na sala i a pensione. Ia e mana o mia lava tangata full time. E peo to o tele lava lo whapeo o na wala au mai le tasu telefoni. Whapeo fo i o na e-maili mai. Ia e mana o mia lava tangata full time o tangata na ia sau so soani lo application pe sau sapo lo application. Ia o le tūlanga o le tangata sai alo le tāwale ma le tongi ina po le peimeni. Ia e tongi lava e oele te benefiti. Ia a o le tangata le full time. Ia na o se tangata e sawe e support pe sawe
back up lau whaamalosi lau application. Ia o ia inga na al finance. Ele uni tulafono mātou. Ia o tulafono lo whapea o na au mai ele finance. Ia mo le apalai ino sa vali. Ia, malo, whaftai, tā ualna. Ia, whai o ia, o tō te puni nei le tāo le ono. Ia saʻole le savea e sapuni tātou nei le tūlai le e ono. Ia ai o lo ngalulue lava ana i sato ofisa lo whaapea o na ngalulue. I se ia pa iana nei le tūlai sfuma tasi. O na tō tele lava o lo o request ma wala au mai. Pe mawhai o na whato a maua wanoa le se teimi nā nei le pō. O na peo teimi le tō tele le mānawa inga ruenga. Ia peo le ala na loa waiaina i tato ofisa i whapeona ngalulu se ia pa iana nei le tūlai e sfuma tasi. I so o le ala wala le taimo le pō e awa noa ai. Ia e tali atu lava lau kala au pia e vili mai le mato numera i whapena fo ilunga le mato Facebook. Ia, a mai le tā numera ma le tā tuatus. Ia o ai o fia mana o mia se soani ia au alo tenu foa ia wala au mai o ati o ia ile mato numero se foni vili fua ile oval se lau pizza sasi ia pizza su mai foi ile mato officer nei ile mato address o le tasi fa Kevin District i papa soe ia pizza i melisa o mai foi lunga le mato Facebook page ia nei alu le Henderson Cast. Ia tātou whiloa i whaitai au le tāpo kalame māsane savea. O na wa usili sātai mi ia whaftai lava mula wanoa. Ia, mamalo whaftai ngā luenga lei a mesele tātal noanga fo ina nei au auli. Tā whiloa i le tāu walunga o ngā ngai fwoi Faiva o Samoa i le asua tai au. Ia, ia saunga le mūpe atu e taliu fwoi mo fwoi atu wa manawa ngā luenga i mauto malawa. Ai whaasoi fwoi ia ati. Pasoi fo savea, paso manu ia sele la fiafi. Ia, lo fatu fo i manuia le fiafi. Ati bali tātou whale tā vale le Henderson Cars e te maua i le telefoni e le ise toki. O valu se lau, fitu tasi, a leo o le nā wala au i ai. Tuli mai se upa, pe tuli mai se tā vale. Se e ki ia kua i ke luako e vava aisa u tā vale i le lotoa. Ia, pe anga i le tuatusi se lau ivas fulma le wha Cavendish Drive i papatoitoe i manukau. O lea ua toe luas fulma 5 minute o na tā lea o le i tū la. E ono, mo le sila fia e lea tunu. Lea la ua mai o na whatalanoa e le i atau savea le sunga i lauli al maari atoa le teitai o le i tū. O le whainga malo, po o le vaenga whapawhai, o le whatuatua i le tua Samoa ua tasi, o le astonai asau nei i le tā o le valu i le pō astonai, o le a whafafonga i le atunu, i se whatalanoanga ma le fionga i le tamaita i sa o whapito, le fionga i le tamaita i palemi o le malo tausi, o fiume, Dr. Naomi Mata Afa. Ia, ma o le sui o le Radio Samoa o le a whai o le whaatalanoanga le nā, o le fionga i le la auna fausia. Le sunga ia ai ono, can ai ono, o le sui le nā le Radio Samoa i Amerika ma Hawaii. Ia, o le a whaatalanoina le fionga le South Apito. Ia, le wa umatu tātou ma le a fionga i le la aulia na mali atoa. Anono vingala, ia tātou whaatalitali pea. Pe eisi si ava noa. Ia, malanga mai ai, ia pe su mai fo le sunga atu le epa. Malia le ngoi i lunga ole tātou ala leo. Pole kalambe o le nganga i fo Faiva. Ia pole kalambe fo o le tāno ava. So se mea lava. E tā ua le nā, maua ava noa mo te tai nei. Pe a whai. Ua le taria ina ia le mata upu o le whaia o se live political debate between the three major party leaders. Ia le ala ua matatou ia lauli, ia Ken ai ono, Ken ai ono, ma le Sauvapito i le pola stonai, a wai umalona, le toi molo mani ava noe toi whatalanoa i nisi.
E o tai o fo I lava I sui whaorioli. Ia e ki mai lau le tio I le pōla stona I lono winga o mala tātou tano ava I talusia ai mua mai se ava no le sunga tu le epa. I le tano ava le a tau o savea I le stona I te mawale sao. Na maa na ia la ia le na le o kava atoa. Ia ma atoa pu whangota. Ia o le o le awa. O te I longa I o pati te tele nei e tolu. Ai ana maua fo I se tātou avano le la sa I le tātou producer le asua teo. Ia se avano o seisi o sui tutu taito tas. E mana ia pea le au mai pea fo I latou. O le latou fo I ana vatau ma le latou fo I mau. I le mafu anga walai o na le pipi I se pati. Ia a ua o fa pea. Ua tutu taito tasi. Ma o latou lava langona. Io e. Because there is no, united or sort of a mandate that brings them together. The only thing that brings them together is because they're all independent. But ele se la to na vatau ai mana ia se idi. Pe mo ia le sunga ia le va. Ia po le sunga fo le atawa Jerry Brunt. Is it le asota ya na tatu fa longo fo la ile ya wata wale la wale ai se TV3 live debate for the political leaders of SUP, HRPP and FAST. Now le FAST la le umol la tu of no sa fa longo la ya le lava mana ia facility mana fo sa unuanga ma le tali mana ma le manino le sunga lau le mali toa. Ai, sa o manatu, ma fau. E ta tau o le iai isi fasili. Ea o te le lope o le ale whautanga ma le whatou whala inga le pulenga. Ia mai latou na whatou teia ia fasili ia na tui natu i le sunga lau le mali toa. Ai sa o mana tulanga na o tala doa le mata upu lea na nafi. I le mea le ta o le LTRA. I le Land Transfer Registration Act. O maua mai le mata upu lea Land Transformation Registration Act. Lua whemalevan. Le no tala noa tuai. Ona ole mata upu lea, e onga tele mai te tau. Ona silingi ai I lato umane tolu langa sai ai le teimi na pasi ai le tula fono le nei. Ai atilo tilo le au le tula fono lea. O le whaale liwi na mai, o whanua whaale anga nuu. Ina I alu le system le ta o le torrent system. Le whangane Australia ma New Zealand. Mai si fo ia tunu. O le whaaliliwi na mai o ele ma whanua whaaleanga nuu. Ina ia laisene ma le stala. Pea umau na fua. Ina ia mawhai o na whao ngā whanua whaaleanga nuu nei. E lisi eni tangata mai whafo, ma pisi nisi mai whafo. E whaatino ai a lato uati na e Samoa. Tasili na fasili. O le si foi fasili ta ua lava sa tau I lo umafo faupan whapea o le e o na whai le tātou debate le nao. O le tūlanga sa iai ia le tātou ofisa o le Samoa National Provident Fund. Le whapatu ngā tupe le atunuu I le tele o tau sanga ua mawai. E o mai lava I le vaitau o tule apa. Ma I latou uma sa se AIE I le HRPP ai fia me ma le sunga lauli le mali atoa. Se ia o ina pa u le whainga malo a tuile epa. Ai e moifo le ata. O le tele o tupe na no atu e le pulenga tuai sa iai le teitei fono ma le pulenga ma I latou sa whaanga yo ia. Manga lulue I le Samoa National Provident Fund.
O fea o fai i ai tupe. Wa i lato umale e malama le ai. I lalo te te inga tu le epa. Tupe sa te tau o na no i te ngata fai sa whanga o le atu nuu. Ai te ena tālu sanga te ngata nei. Ai wano no i isi saina whai pisi nisi i te tono Samoa ma isi atu nuu no mai ei saina nei. Na whape i na whai lea mea. Lea le tū la whono whawai. Na whai ai a mea a o te ngata whai pisi nisi nei ele ai ni lātou a seta, ele i o mai mani tupe tono le atu nuu le nei. A le na approve le teimi o tulepa. Ai te ena le tāru sanga, a le tangata whai ngā luenga whai sa whanga, o le nupi wha, i te tono le atu nuu, o le tangata nuu moni o Samoa. O tausi sila la ian, a wa a tātou toa mai tala te isi le. Iana mata upu o le LTRA lua fe ma le val. O na tātou i loa i fo ila ia le ina. O le tula fono lava, o se tula fono fai tonga fiti. O le tula fono e mai ei whanua whaaleanga nuu, o nuu mawhio anga. E lei sene, ai pule ai le malo, i le sa ilia mai o tangata fai pisi nisi e le stala i ai matu inatu lātou te whaangaio i ai a lātou business. Ai tu i ai male ngore min star. Sa pule i ele ia. Leo wali liu whaalenga nu. Ai le tu ua i ai le saini a le sao e tasi pe lua pe tolu ni sao. E anga waa o le lātou ia o na ia ele ia. Ele whaaleanga nu. Ele ei se sa o tu o yelo na ngoi. Ai na ona alo fanga whapea. E watu leanga e guarantee ma pui ai ele malo. O le nae no fo ele minister. Lale se senga ma le tu o yelo ingoa. Ma le saini ani sa o se to lua o na ia ele. Lale to ingame. A whawhewhea la. Mana tua a lisi lo la alwhanua lea. E mau le tupe le ainga. Ai te le fo i le tupe le pasene. Mai le tupe le ainga o le lisi ina o la tu whanua whaleanga nuu nei. E ave i le malo. So there's a two-way money-making scheme here. O le tupe le ainga. Ai te lele me vavai ese atu ai mo le malo. As a caretaker of this transaction. O tau malama mele mele fe atu ai nei. E se silai, a le tongia nei. O na o foi la ia leo le malo sa ili mai se isi fai pisi nisi. E mai e tongi le mea lea, mau mai e wha au le lisi lea. A le mawhai. Ona se e lo leo le whanua, e wa ai e le malo. Ua whai ma mea tō tino le malo. Ai e mana tua le lei. I le teimi whāto o mai ei papalangi ma tūlanga o le tuto tasi o Samoa. Samana o mia nuu. Mawhio anga mai tu malo. Ina ia au mai ni o lātou lau whanua me ele lalo le tū la whono sa whaingo ina. The Lands Taking Act in 1962. In the 1960s. Na whai ai le tūla whono. Ina ia whaatanga ai ona au mai e le malo whanua. Au mai ai le pule le tūla whono. Lala nana lai na whai tūla whono. Lala whai lana le no tō whawhonga me Samoa. I le whasa fulu tau sanga ia watuana ia tunei. Ma le siri atu. E mana o lotu ila epa i se mea. E whaatino ilo na mana onga. Ma le HRPP. Sui lo ma le tulafono. Pe fai foi se tulafono fau. Pe toi teu se tulafono. Ina i family ina. Me ia mana o e fai.
Au tau toi mawhau nei la le fast food tau sanga fia se lau. Tu la fono fau na fai, ma tu la fono na teu. Ei tu la fono le lei. Ai fo i tu la fono na fai. Ina ua le whaamali ina. Le mana onga o tangata ia. Lea sa tu malo mo le fast food mo tupu tau sanga. Nanga lai le tu la fono e poloka ina mea. Lan me fai. Nanga la lo ia i la tau le lua vai tolu. E ma fai ai ona sui le tu la fono ma fai le me mana o tangata. A whare tau te whaalongolongo whaafonso ma tilo ia. La tala tu lepo. E mana o loa le malo le melea, ma le whanua lea. Aveloa le se toi whalama lave tu la fono. Ave malo. Paul mea. Ya to tongi ni nai meo ola i lunga. Ai o tang whalama lave. Ave loka lo i kang malala. E o to whafonga. E whapena. Se sau noanga ni tai e wavala ai le lofa ma le. Toa. Taking into his kind consideration of the people's land. People's properties. E whaalango tangata i o lātou whanua malau ele. O lātou tofi ia. Le mena taoto le Lands Taking Act now. If the government ends up not using or utilizing these customary land must be returned. Ala mele na. Wana no fai o tangata wale sisi to fesili. Pe toi alu e faisa na lo ia pe alu e fesili le tu la fono. Ua pule au le tu la fono na fai e tangata nei. Ai o tō whaafonga lai upuna. E atangi ai le lea lofa ma le kea. I mea tō tino tangata. Ma tangata i so se tangata ma le soifuanga whale tangata. Pe wai whaalongo e se whaatonunga ma losi. Mai se teitei o se tupu. Yeah, whoever, just throw him in. As casual as it is like that. Is it like that now? Wa pe nana fai tato mea. O le tū ma le anga lea Samoa i lona vānu nofo. Ma upu e la lafo whape nei. Ai le ise soli tu la fono tangata. O le tau pui o tangata lato me tō tino o lato me sina. O i o lo ta oto ai vavau tala ngata ma ngafa malangi soifua o le atunu ma a inga. And they are trying to protect it. But these guys wanted to take it. Tongi al ni mea ola i lunga. Ya ave fangua el malo, ave fanga. E larganga ka e fia al fala vela vele velea. Ya ave kongi kang malala. Just like that, as an object, a non-living thing, just like that. Tongi le fat pui tan malala. No love, neither a kind consideration because the property does not belong to you. It belongs to us. To me, to him, to her, our family, our extended family. We are people. And we are the property owners of mātou ona ilwhanua. O koe ngā upu i e whaimai. To ai ngā upu i e la lafo mai. Au le whape mai, ia, wai le whai ngofi e ia. O mea tangata e whape nao na whai. E o tau whina ngala mali. O la whai le whasui e inga. Ia o la tilo le komiti o ele. I se tupe tala whea ngai. Mo loutou ainga, ma le pai o loutou ainga.
Yo tau malidi o lo iai se vaenga o le tulafono. A fai silafia le malo, ma le kapeneta e au ngā le fasfanua nei mo ni atina e mo le manuia o tangata lau tele mo tangata oma. Ua le aise mea tua iai le malo. Le ala lea, le ama fai e fo i o na whaale le atili au o nanga i lo tau i tu malo ono lo tau wanga le mai le fanua lea. Ma lau ele ia. E ei le tai au a fai ua mai a. Ia le atina e le malo. Wale o toe whaongai nai le fanua. Ia ona toe whafo ia tu lea i o tau au. O tau se sila la iai. The Taking of Lands Act, supposedly for the betterment of everybody, of social services that will serve all mankind and everybody in that district or in that constituency. A whai o se puna vai oa po ni puna oa whaale nā tura o lo o i to tonu o lo tau awhio anga ma to tonu o lo whanua whaale anga nuu. Lea lau te whatua. Pai lei, o le malai o lei atau. Ma le tapu nuu ia tanga lo matua. La le tafe mai ei le vai. Ma muri talo le tale noatu. La e tafe mai ei le vai o lo sau ai le sua vai o lo o inu mai. Ma tau ma mawhai. Le ano ama. E o mai i le so. E le ai ma se pau tā la, ma se pau lapi whape nei. Po o se pau sene. Wa maua mai ai i le customary land lea. O le mātou ta ma. Ma le uainga. Le vai foi le tasi lea o lo puna mai ai, ma ola ai mo li uma le anoa maa, tasi lua. E o mai foi le teimile nei, le ia se mea tasi ua whaia. Pau a tangi tu fo i le ainga. A le mea lea o mafofo e tau na whai. I nei tau sanga e fia. A lea lava. E olo le fua ma tilo atu i mea hia e tū lai mai. Aile me o le se i whai i ma se whāte tau. Le whaongaina la le torrent system lea. Lea la utou whaafonga mai nei ai Samoa. O le tonga fiti lea, la ona whaafolinga, e lei sene ma le stala whanua whaleanga nuu. Ai a o loi na lisi, wa mingi lo ma le whanua. Tolu sfulu tau sanga, wha sfulu tau sanga le umo le lisi, le ale mātutua, o le soifua mai o tangata, o lea rau ngā tūpulanga, ma lea ngā tūpulanga le ainga o na ia le whanua lea, e le toi pa i eisis. E feotia o la lava o lo wha o ngā le lisi. Ai telefo i lisi o le tongia. A o i foi, o lo o tu lai mai ei whawhita uli, o le whaonga ina o whanua whaleanga nuu nei. E mo ia lai le tu la whono e le mwhaina whai eise mo kesi pe mwhai o le whai eise nonga tupe, a e lai whai. E alua lua mo ini le tu la whono, mo ini mamata o tangata ia na whai o le mea lea, ai awen whanua e guarantee ai. Se no nonga tupe. O to se sila, lesi e whawhitau li e tū lai mai le mtaupulu nei. Wo ese tangata na lisi ai, ai me i ana le whanua me i le pule al malo. Lara me whai le pule al malo, o lato a le whai ni atina ai na, o lato subdivide le whanua. Ai whatau. Moutou wawa aila ia. Te leo ese senga o le whaatino ino le tulafono. Property, land, law. Ma le torrent system, ma le LTRA,
leva na tatau, o na whaise pusa o te tuu i tonu i nāle LTRA a matua tu i ni whao. A ula ta nua ai whaatawhea i te i lea wau. Tu lau le whaafonga lea te nuu. Kasi ia tu la fono whapea, lea wau tō whaafonga lea iai. Lea ai misa ai ia nu umawhio anga. O le whaatawina la o whanua na eka, kwaka eka, i tangata ese, wale fo i mai whanua, i le nu. A le whaatawina atu na i tangata ese. Na o tau sila la ia lea i le me whete na i ai. Le pule le tangata ese le o sau nofo i tono o le whanua. Nofo ai le nu ese le o sona nu a alanga o leo e ilana i a te tau. Ua whaatawina lona whanua i to tono ele o le nu. Lala le whai tangata lea. Whaangalanga i a te tau. Ele ususita i le pule ngā li mwhai pule. E inu pia ma whai ana ki whinga whaakauranga aisa i ngā. Aisa ele kia ia, ele pule se pule mai ia, li mwhai pule ia mātou. This is our freehold land. We do what we do. We know our rights, our individual rights. This is our land. This is our property. Get out of our property. Wo whai le pā. Wo tō whawhonga ia. Le tele i le ngau sa. Lea la wa whaatau se atu o le whaafo i whanua o tangata manu. A o tangata ese la ia wo mai nei. Lala fo le na leina tupu le tele o whaalavelave. Pe o na u whaatala noi nei le tō whaia ale vena ale. Whanua umana o iei nei. E i toa mua. Maisi vaenga uma o lo iai. Lea wa whaatau ese atu i tangata ese. Ma o mai e loa ma lo lofi mai ma lo lofo i le toi kea ni pulenga ali mwhai pule. Kia ko kula fonga ma lo ma. A pati ai le po ato ma whaapapala tau whana. O atu ma o mai le levo le po ma o ta vale le sawa. Ma whaafe ei lunga la tu la au pese le levo le po to whale nu. Ioi, o le mea le nai tupu. Io ane lo ma tupulanga ale nu. Whailo i e ma whaasalanga fo. I e sa whai aso i o le teimo le whaapau. O lea, mūru whaanga. O tiri tangata. Susunu whale. Whaaleanga me tō tino. Ona mai mau aila i a lea o le soifua. O tupulanga tala vau a lea nu uma lea i tu malo. You see the implication and the impact, the negative effect that this has on customary land and the people of Samoa. Different villages, different districts, different constituencies, because of such law. Stupid. Pioli tu la fono fole le fai nei. E fa ese malua ulu o le whaamsinonga. E leo toe pule atu le whaamsinonga. The Supreme Law, the Supreme Court, ile Lands and Title Court. Wani. Fe mai e ale plestene. O whanua maswafa le whionga ele. Alo li I ale sa tele wapi. Vaak. Ole Tulafono was badly drafted and ill-conceived. Mata ngā ia, ona fuafua ma osi ma tusi le Tulafono, o se mea valea na puna whanau mai, I se mea valea ma le mata ngā. E whatusa. I se wheusua I ngā ni ulu ngā li, I leanga ulu tulau whaafonga le atanu, mentally ill. E valea. Ma I tanga la ele lutina. Ai whanau mai I le pepe, o le Tulafono, e wha valea. Awa vai lei. Nā mea valea. Tātou tala. Tātou telefone. I vai whanua leanga e tā ua te lele mālamalama.
I mea o lea foi tupu le tātou o tunu o New Zealand le kau ke ngofoi. Vai ei foi, a wa foi le whaafonga mai. I mea tā ua. O lo tupu le tātou o tunu o New Zealand nei, ina ia no fouta fo iai malapata iai I tātou. Si mai le whaafonga, o le toi au inatu leo tātou tala I vai whanua le ngangana peretania, I le nei fo ia strofi ua whaatawhiti iai ia tala o vai whanua o le nei vai aso. In this update, brand new helicopters and planes are coming to replace the Defence Force's ageing fleet. The government revealed it's planning to spend $2.7 billion on new aircraft, including 2 new Airbus A321 planes, and a lease to buy plan and 5 Seahawk helicopters. It'll replace ageing Sea Sprites and Boeing 757s. Defence Minister Judith Collins says the helicopters were old even when they first bought them. These are aircraft, as I said, one of which the airframe was used in the Korean War, not even the Vietnam War. The government hopes a raft of changes to public land acquisition will speed up the process to get infrastructure built. Parliament's voted in favour of amendments to the Public Works Act. It'll see incentive payments to landowners who agree to sell early and a 5% recognition payment to those whose land is acquired under the sped-up process. Objections will no longer go through the Environment Court and will instead be up to the relevant government minister. Land Information Minister Chris Penk says objections are drawn out. These delays can extend construction time frames hugely, causing projects to incur additional costs. A record high for renewable energy supplies and confirmation of declining gas supply. An MB report shows that 45.5% of the country's primary energy supply came from renewable sources in 2024. Here's political reporter Azaria Howell. Domestic renewable energy production increased 4% year on year, but the overall energy supply has decreased in the year, mainly due to lower supply of gas and declining reserves. Gas consumption for 2024 was the lowest since 2011. A possible behaviour change with workers now able to speak freely about their salaries. The House passed a new law last night preventing employers from taking legal action against workers talking about pay. The bill introduced by Labour's Kamala Bellich essentially renders pay secrecy clauses unenforceable. And that's news. To sport, and tight finances appear to be the reason for Auckland FC's delay in joining the Women's A-League. The governing body of the A-Leagues has announced a second Kiwi team will not be in place until the 2027-28 season, with the Australian professional leagues determined to grow the league when it's financially prudent. The addition of Auckland FC was tipped to add almost $450,000 to the overall travel bill for the league, costs that are covered by the governing body. And towering winger Hazen Mellors is the latest son of a former Warrior to sign with the NRL club, joining from the South Sydney Rabbitohs on a 3-year deal. The 21-year-old is the offspring of former Wars centre Vince Mellors and has the chance to become the first father-son combo in Warriors history, but will have to battle Jet Cleary for the honour. And that's sport. I'm Wendy Petrie. Leilo sunan faalitonu sabe o malole sumalie ilo wolanga ansoa au ayo mata bile o se fale mata anga be se fa olea ilo taba ita utila Fight to
la upele ea Tue fili fili tasi Tue fili fili tasi Ile tama futanga ianso Tai tasi Fia fia male manui sata Fusi fusia Mafutanga mutusia Lau fatui me watinga Me ama fau fau atu Ia oi me tau sala Ita watile la Tia no faya oi ma Awanei tu Ave maya o so natu Mafau si la vai te lei Tia ia Mantino e le tapunia lo foi toa Itungile mataisi Oi la upele ea Tue fili fili tasi About to say Look back before you leave my life Be sure before you close that door Before you roll those dice I want to bubble my own So manatu Mafau fantasy la vai te lei Tia ia Mautino ai lenta puni ale fai te toa E tongi le mataisi Oi la upele ea Toe fili fili tasi Olo e whaafonga le tautua mo oile se ufonga o Samoa, le Radio Samoa, sfulu lima i watolu a moia au kilani, e le neifo i a strofi o le whaatawhiti o le tele o ngā luenga, sa whea ngai ma le atunu o i le neiva yaso, ia, mamuri atu le whaamāloma le whaafitai, ngā luenga le lei, o le alawa le tiu te ua strofi ai i le atunu. Ia, o le na, whaile rā mo i tātou, whaifo i ma le whaamāoni, ia, ma le pui nga fo yo le saunga le mu mausu sta I tu la fono e saunga le muai oe ia ma saunga le muai fo I o aseta ia ma mea whainga luenga ia ma mea uma e ona ia le company atalofa ia I la tau o leo o ilunga le ala tele ia o mai a fo I tiu te ma Faiva sa whenga ia I le yaso ia ma uanga ia tu le fali matango fil le yaso le sulo la ia ai o le fautuanga masani ia. Lungo le ala tele, ia whaatotoa. Ma ona sai ma la pale tu ua wanoa fo I isi fo I ave ta vale lo whaalia lo la tu whaavale valea I lungo le awala. Ia po le frustration, ia fo le wafio o le fale. Ia o le teimile nei o le mana vau ngā luenga. Ia o le bumper to bumper lava. E pisi lungo le awala. Ia lava papale mo on sai. Ia matu ua manoa. Wa lava le vale tasi lungo le awala. Awa e lua lo vale. Tolu. Ia palo mamisa vale lungo le awala. Poloka atoa I ma le awala. Ia le fia nati mafia o uma tātou le vale.
Ia lela ua mai ia le ngaluenga o le aso lātou ia, ai e fo I lātou. O le nā ua tāpena atu. Ia mo le sifi po. E whai amatala ula fo le a ole mea sa o ale te whai atu ai. Au e te alu ma u ma ave se mea le whale whai ngaluenga le ko ainga. Ku me whai ngaluenga le unkome. Awa kula sifi po o le ale mea le a whai. Ia poloka atoa ia le oka sa te tau le whatalofa I le whale moa lea o te wawai atu e tele ia Samoa lo ngā lulue ai. Ia o paanga tō tino fo I nā le radio Samoa ma le atou sa vea. O tele ilo le leilingo le whale moa o te loe tu I nā I se mea o Bruce McLaren I Henderson. E whai ngoe lisi a wali e le TikTok chicken. O le chicken e whailanga TikTok I lungo social media. Talo fatu I le uso ia Louis Kunwayu, ia, whapea fo I le uso ia Fetty Harder, ia, mautou ma le mamalu o Samoa ngā lue ai, ia, ma le whale tua. Le tua whawhine ia Linda, ia, ma le tō tele lava. Ia, Leo Siosi talo whalava, e le tangata lea Joseph, watching you from Perth. Ia, whatalo fatu I Australia, I Sifo, Western Australia. O toa ula, watching you from El Paso in Texas. Oka. Hai babaule be. Wo ye ka whaonga fo ia. Ale sunga ia. Le te whao mai oi El Paso. Toa ula. O I o tui le tufunga talo whalava. Ya, wha malo fo le seifu manuia wha talo whatu whainu leilau te paa. Ofe Wong King. Alol se fua uso fa taile mafuta mai o Taimo Toa Walton, watching you from Wellington, the capital. Yeah, leleit fa talo fatu yu tatu aiga o malava o lo lala mapapa au la mua Wellington e ai mai se foi le ofisa le tatu high committee le fionga ile fasina ya tole foa afa masanga fa matala ya male tamaita yo lo ova ile ofisa. Ia le tamatai a Pauline Schmidt. Atalo fatu. Alo le soifu mduia ia te utou mo le uwhenga. Luenga iwa pela foi le ofisa o le tatu konsula au au le malo Samoa tuto o tasi I aukilani nei. Tama le malo le ufionga awhimanta palusalua po le lua. Ia po le sunga foi. Ia tofi lau po le fionga foi le suafa ia le malu. Ia malo Auva, Sarona Alessandra, talo falava watching you from Weymouth, just up the road. Ia lele, talo falava. O Feula Motufau, talo fabalo le soifomanuia, watching you from Manukau. Ia, vapefo ia leuso ia Steve Fasau, watching from Queensland. Talo fatu yu tatu aingai Brisbane. Ia, maso se stetilavo Australia lo falongolongo mai ai. Ia, fatalo fatu. Na e Louis, watching you from Mangry, another local listener. Yeah, Jaden Letelier, watching you from El Paso as well, in Texas. Oh, Walisi Chain, watching you from Sydney, Leatoa, Talufalava. Merita Tiliata, alonso from Maria. Matamatatu for Texas, to Telelale, out Texas, Leo, alo mafuta mai ya pena voluso ya Louis Kunwayu Merita tili aya talo falava valole soifumria Retsi Simando mai LSS senga malaita naitai ya solo ya tavita fear of the threat of David succeeding him as his preferred leader. Yes, tonu e tala na ya pe lo fatalo ina fol sunga laude mali to o ia e tubu tele lava mal fa lalo ile sunga tu le epa sa ia pui fo I lona tulanga fatita sa ia tausi fo ile mamalu ole to ina a o ve matita ia a le taimiala na mamulu ese atu ia lauli ole na mamulu atu ama lua koe malfusi se pingi koe lua koe ama malfusi il mamalu. Luma pauli talu falava malole so fomenwia lau tapa ya po le tofa foi
ia whainu le lei. E te rei tau alawhai, ta alawhalava, e sau J. Moores lewa toa ngā i mai ia le sunga ia e sau. Watching you from Sydney. Sei losa, ta alawhalava, malol sei fumanuia. Ia, auto umai tō telepeni a mina ale fosio. O whele ke makamaka mai ai. Ia, ia, ole the Tongan family, or there's a Tongan family that are watching us as well. Ia, for I whamanu, for mai. Mai, mulpen whaiunga, ka mai se pesenga se whaala kua ia maka o poloka a kola vale motorway. O whele motorway le te iai Fawai whamanu. Ia, awa ke pisa. Au ke pisa ke le vare ka kua se pese se kaimia e whalongolongo mai lava. Ia, ona e ala ia le umata. Ia, ma e pese whatalu whatu i lau whionga tangaloa, whawhawina sua. Ia, ma lolo sa i whumanuia o lo ma futa mai i Samoa. Le fo i tamali i longa, le ngata i ta longa, i le tātou toa Samoa, i le tele o tausanga. Nā whio mai ei tangaloa, whawhawina sua ma mātou uo. Ia polo e whitalega fo i asiata. Mā kou ke aisi solo le su engo se kupe whakauai ia le tō ninga mua lava a le tō Samoa. Ia, le mawhaina ngalo ia nā vai tau o le mativa ma le tango lima ina ua whatu rai mai le tātou tō Samoa i le lakapi liki. Ia, tasi le nei tamali tanga loa whawhawina sua. Ia, po le whtelenga ia asiata. Ia, a o se li i tusi whamaonia. Ia malo whaiafoi ala na company. O lo mwhaiona whasosoani i pisinisi ma wha maupopoina. O accounts ma mea whapena. Ilo tātou o tunu. Tanga loa whawhawina sua. O le whtelenga siata. Ia lo manuia le whionga le teitei whono. O le whono a whawhautua Samoa. Le a whionga ia tofilau Ted Stanley. Au tātou iailan mta upulea. O le aso sa aso nei. Lea na au wholawholatu i le aso nafi. Wa a e se to fa i le whionga le tama le malo. Le whionga i le konsula wau le malo tuto tasi o Samoa i au kila nei malona au waa. O le a wala ulia ai le pa ia mawalunga o Samoa atoa. Iona tūlanga mau pue. Iona maunga te tele se io o i maunga iti ma iona ao se io o iona iu o tupu mai e o le atunu. Fale tua batausi. O ai lava le tangata e awa noa e le asa asau nei. O le tātou sao ninga e tālo si ai. E a le whainga pānota le atunu i le aso lulu. Leo le awhatino ai le pre-polling po le ulua i pānota le nā. Lima afe mon tupu tangata o le awhi ai le whainga pānota whapitoa le nā. Ia whatasi e fo i. Ia ma le whainga pānota au tū i le aso whareile. Aso luas fuma le iwa le nā. Ia o le tālu sanga. I le paia mawalunga o le tātou o tunu. Tāle i tū lai wha i le aso sā asau nei pe a mai a. Ia to na I fo I matau mawhtanga o saulinga o ekalesia. Ia ona tātou ulu whao lea I le maota o Samoa I mangele. Nā o rausi le fia uma e tangata I le no whanga I le Samoa House I mangele. Ia o ina. Ia o le a tātou pūno no wai. Ma tātou sāva vali ma ulima whatasi ma tātou o atu I le ponati o le sātauro Yesu. Tu ina tu iai o tātou mana onga ina ia. Saonga le bū le whainga pānota ma le whainga whilwhilinga le atunu. Ia ma whapena fo I ona while mū. Ma ia mana ia ai. Ai ia tatau o tangata ma mana tua. Le whaatemo kalasi na whilwhilia o tātou mātua. I le teimi na tātou tūto tasi ai. Ina ia whaialo tātou saulo tonga ai pui e le tūla whono. Ia, a whio mai matala mai au o le
tō whāle nā mai le fionga i le konsula o au tātou malo malona au ofisa. Whātasi ai ma le lalango mai o le mafutanga so whātasi a whaife au uma Samoa i au kilani nei. Ia, ai tua mai i le whono whautua a Samoa. Le vai tele lea o a whalalanu ai i a Samoa, poto. E le ai se whapolkiki e whai ai, alo whafunga mai. I le fionga fo i le te whono le fionga a tofilau Ted Stanley. Ia, e le o se mea le FAST, e le o se mea a le SAP, e le o se mea a le HRPP. Le ai, o i tātou uma, Samoa tātou te utuvai i le vaitele lea. Ia o le soundinga le te ia e le mafutanga a whaife au Samoa i au kilandi nei. Ia, ma le lalango atu fo iai o le whono fautua Samoa. Ia, a wā le tātou whailua inga i le aso sā asau nei. Ia, longo ane. Longo ane ia o tātou tangata. Ia, ma le mamalu o Samoa pe a whai. Ia, eise mea te alu i le aso sā. Ia, o se tūlanga le tātou piamba whatasi, pa tātou whailotu whatasi, i le nganga e tasi, le ai se mea whaporukiki e whai ai i, ia, awafu o le mele nā e te wai i lou loto ma lou whatu. Ai sau fo i le aso lea, ma ai. Ui te sau ma whai mei fuolo o fu mu fo i o le fast, Awa fu e te sau ma whai melo o fu lanu mea mata sama o le sap. Awa fu e te sau e lanu moana atoa. Whai whaale mai so ofu. E whaale mai so ofu. Kako langu volere all black. Po le all white. E neutral ai i le mea. E le mga miengi fuso anga e whai i le sa i le mauta o le tunu. Ea, le nā. Le la tātou e tale peseno lo walofa atu ia fōa i whamanu. Ea, ma le tāpua inga na i o tātou uso ia mai sa mo tanga lo whawhau ina sua. Ia whapea fōilu ftelenga ia whainu ule lei. Lauta pa a ofe Wong King. O le tamaita i o Colleen Torrea, Penya Mina Alfosio. Whamaiu. Ia, pena voi le usa a lui kunwaiu. Ma lole ngā lue, la tātou ua tale peselea. Ia se i whaalatasi e iau mataloa se eba iai, ia lo uso ia fiu semo letu funga. It's another one. Fia mai, fica minha e solo vai fire nice. Say my easy, lot of my style, my child, my nose, down, make your body go round. Luma lano, fire yo, fire.
front, then we party real hard. If you wanna take shot, then you better take stock. Cause 1, 2, 3 into the 4. Man's feet as a daddy like Yankee. Never angry like Sid but Andy. Better please me like Cardi B. Yeah, summer sunset, shawty fine, what a stunner. Looking good on the beach, fire them wanna. Princess like Diana, crazy for you like Madonna. Girl, I want that you love, Johnny, I'm a honor. Step in the ring now, let me swing. Late night talks, that's all I'm bling. Bring that phone, I'm on my way. Send you back right home and away. Yo. To my Siva. Na mo o to mo lo o nunga le ala tele le taimina nei ina i a lai fo i o fonga ia matato wola va se mo moli le nei o e le tau fale ma le saunga le mo e le nei fo i aso mata ngofie i le susulu o le la o tele atu aso o timu e timu mai ai le po e tau ai le au le tai au to e alu ma le na aso o fa pena ia ai le o ni timu nga malo lo si foi le a le timu foi le ai sau e mala savili ia ke fa longo e se ale mele pi ke kausela ma kaunga e foi le ai fa talo fa tu ia ila tolo lungo le ala tele ia au te fi moi ta u tele ia le fa manatu le tunu ele ngata le sa nei le tatu talu sanga tatu lotu talu sanga tu inatu ilumo le tua Fatalo fatua i le uso ya mua i malai. Mua, alol se fomanuia, tātou whilo i le tātou sauri ngā notu i le aso sa. Na whamanatu atua i fo i male talanoanga le nā. Ale sui le Radio Samoa. Male whatalanoanga male fionga i le Sauwhapito. Ia Madam Prime Minister, mo le malo tau ave, i le taole tu lai valu i le afiafi o le astona i a sau nei. Ono no winga e umatu le tātou tāno ava. Tātou si ai mo mai se ava no stoi no tu le epa i le tāno ava i le astona. Ia ona ato e le i le o pūwhangota ia. O te tai o le afo i o waenga whai umanei e tolu. Ia ai o le asa ili e fo i ma se sui o le vaenga tuto tasi ia mawhai. Ia o le mo fo i so la tau fina ngalo. Wa leo wawai atua. Ai. Na amato fa se fulma le fa ia le au tuto tasi. A leo o ilunga le lima se fulma le lua. O lona winga la i la umaitau. Ala i ai se tangata na te tu ufatasia se whainga se pati. Ia, alanga i lei se lato mandate pe lei vo se lato constitution po se lato another tau so fatas. Ia, e mawhai ai ona fatino ia le tulanga lea. O le taimi nei i le anga i atu le whainga panota. Nau na ufa manatu i ate oe. Awane i whawhewhea oe seisi i lau palota. Awa ne i whawhewhea oe ma whamatau oe awa o le soli tu la fono le mea le nā. Ia manatua le lei, e lei se pūlenga. Ia ponisi fo i o le komiti a le sui whaolioli e whai ei ia se whautuanga i a te oe po ai te palota i ai. E le ma whai fo i na o mo mai i pasi mala o mai te ngata palota whapitoa mo se sui whaolioli. E le ai fo i se pūlenga ma malu ali ma whai pūle whamatau ai so o se tangata. E halu e whailana palota. Upu sa sao upu nā.
lo iai le tulafono ua uma ona faataoto mai. Ia, e le ngata lai le nā. A o se whaamanuianga sili le nei o na tā ua tele. Lea na ave ese ai ia le vaenga o whainga panota ma le teuteuina o le lua festival mareiva o le a. E le toi whai ai le mea le nā o le special vote e te alu i o i lau nuu e whai ai lau panota pe a whai o lau wha ngā lau matai. Po wha ngā lau mōna tanga. Po whewanga ngau i lau au pola pola. Ai, a whapea mo se whātita inga e te nofo i ale pata a oil matai i whale a lupo. E whai mai lava lau pānota e au noa ma lau tu ua o lau a inga ma le tau nuu i ale pata. O oma na pasia le nā vaenga le tula whono oka se mata ngofi sefe ai le whewai, sefe le taibi, sefe le tupe ai maise o le pui pui o le sanga le mu. Ia awa o le aso lea e to tele te ngata o le a whita lolo ai. Ta vale, o pasi, o loli, e o i waa whewa i le waa o sale longa mamuli whanua. Ia. Save money, save time, save you and your life from any accidents that might occur while you're traveling to do and to make or cast your vote. Your special vote. Mawhaia, so se potu pālota lava, po se whale pālota lava, i nā iale pata, a o oi ora matai whale alupo, e whai mai i nā lau pālota whapitoa. Te le toi alu se mea. Ia, te tau na tātou whaftaia ia tū la whonu watasi, lea tū la whonu tā ua te le, lea nā vese nei e le whatutu e le tū Samoa watasi. A la lesi tū la whonu tā ua te le nā vese mai. Ia, ole nā. O pili e tolu fo i e lea na tu ue. E matua vā ai le whonga tia ma lua hulu o le whaamsinonga. Mata lepe ai lea ia te tau. Ale tangata ua whaia ina lana mata upu mai le whaamsinonga whanua maswafa. E ave ai le whaamsinonga o apili. Wale ma whaia nei o na toi whaatū. Se whaamsinonga tūto tasi ma oti. Ale whaamsinonga whanua maswafa. E toi su e ai i lātou. Awa wale e aini tangata i mawhaio na whaatō tonga ina. The special sitting court for the lands entitled court. Ia. Le in tangata nga wha e mawhaio na whaatō tonga ina na mataupulena. Ai le lei. O lea ua toi fo i le whaamalu e tasi. Ma whao ngā ina ai le tūla whono au tū. O le awhiwa se lau valus fulma le tasi o whanua maswafa. Lea ua toi au mai e whao ngā ina. A o pili ina e tolu. Luas fulu. Ua mā le lemo uma ina ua lata mai le a au. I le mea na ato ma le lea i ai ma apirikia mai ai kua. Tūla whono na whai e au noa ma le mawhau. O le a masa ai le toto o le atunu. O le a si tau ai leisi nu. Le o tau wawa ye mo tau whaafonga ye i mea ye tū lai mai. Ai ave ese ai ma le a ia tau. E toi apili ai lau whaamsinonga i lunga o le Supreme Court and the Court of Appeal. Ia, se o tau wawa ai lai. Sa o mata tu i le whaatalanoanga le talamua, courtesy of Patu Whamuina Lands Polu, ia polo whatalinga fo ia apulu, atu le whaatolu male. Ea male sunga lauli al mali atoa. Na whasili ai lola ia lea ole sunga ia apulu, ile lauli al mali atoa. E tusa ai, male whaatulanga ina o tō whinga. Ina ua tula i mai. Ia le whaatutua i le atua Samoa o tas. E te tai le malo. Sa uwa ai i fōlinga le sunga le lauli al mali atua. Se tangata i nā alofa tele ma le wha maoni
o ana folanga na whaia i le a fionga le tamaita i Palemia. Mai na tatai uba i ai la ngona ma nganga o i lato uma e tolu sifurma le 5. A o le tali tonunga fo i o le sunga le lauli le mali toa. E foa i atu, ma tu i na atu malona loto a toa le tofi Palemia. E whaapale i na ai le ao le fionga le sao whapito. A ua lava lona tofinga o le taitai fono o le pati. E taula i ai malolo ma upea i lona 5. Tofi minsta. O le a lava le tofinga na mana o ai i la tone i e to wha i tutono o le li o lea pei o i la tau au tu ia. La uli, fia me, le atinu, ma le to wha ia olo. O le ale mea na tupu. Na mali e uma, ai maise le sunga le la uli. Tu i natu, le tofi Palemia. E pale, e ula ai, ma titi ai, le fionga le tamaitai. Sao whapito. Au le ale mea na tupu. Ua alu suanga o le vatele. Ua ia i loa atu. Ina ua ia tau mawhai atu. I tu ua inga se o lo whaasanga ia te ia e tusa ma le maliu o tu au. O le a me i loa. E whai se su enga whaapitoa. Lea lava na uwhai atu lava ia lauli. I le tele o taimi. Instead of having an investigation, a separate and an independent investigation, I was calling for a private prosecution. A private prosecution. But what I only did was a private, independent investigation, which is not a crime. Yamalatua le le bene na. Ele ose soli tu la fono le fai ose su enga. Every citizen of this country and Samoa has the right to make their own independent inquiry and investigation into a matter that is not satisfied with its outcome. A le whaamali i nai. Ne manatu ma le talitonunga e iai mafu anga ele i o iele suenga. E le o se soli tu la fono. Ai o le mea o watula i mai ai. Ua fete na i ai langona. O le mulim ta ia. Awa o le mele na laio na a fia ia le case ma le tūlanga o le ngāruenga a le tōwha i ala vea li o whātau malama au awa. Whapea o le mulita ia i whainga whawai. Ma le i oe mai o le komisina e whaatanga ai le whaatinoina o se suenga tū maoti tū tō tasi whapea e le tōwha i ala vea li o whātau malama au awa. But carrying out an investigation, an independent investigation, is not a crime. Ele o se soli tu la fono. O saulola le sunga lauri, o le toe na nau watu, ina ia au maia ni leo mai fafo, e ina le mata upula, ai fete na i eiloa. Ai ua uma ona sau noa iai, le fionga i le sui Palemia. Le fionga i le saoli i atuala te vanga. Bonifacio. Ai fo i atu le fionga i le tamaita i Palemia. Tā ofi. Le investigation tā ofi. Ma le awatuina oni leo mai fafo whapitoe tanga i masirisile le melea.
o inala na fesiringia ai loa ele sunga le lauli. Le tamaita i pāle mia pe ai sea ua le mawhai ai ona. A o le talitonunga. E manatu i o fia me ma i la tau ia si nia. E le tatau na whala lave lauli i le su enga leo leo e tusa ma le mata upul ma liu o tu au. I la lea na vai lo ma le whangatia. O i na vai lo ma le whangatia. Ma le vavai e tu. Wa matana eu ese o ia. Se manu lona u mau i lona tofinga o le tai fono. O ia la o lo iai le malusi anga le nae. Talo ai fontanga. A ua whaafia na talo. Wale o toe o mai. Wale o toe sau. Sa talo fo ina ia wheiloa i ina ia toe wha le lei ma toe fono fono. Ma toe mati mati. Ma pou pou. Ma fofo ala mea le wha le tonu o tu lai mai le loto i whale na mafua aio na le whaia se wha i unga. E le fong ftalai. Ona o tali tununga le nao le fong ftalai. It's a local, internal matter, and it should be solved and dissolved within the internal circle of the party itself. Marasi angala na whateitei whono na talo atuai, and semanu ana whapea, ele ia te ia le marusi angalena. Se manu o lewa na kaputa ato i maia ma tūlei i se atua ma lua tua ia. Ao i la tau sa whātua tua ina lana taita inga e toa luasfuru. Lea lava sa no nofo mai. Ma le toa iwa na o atoa i loa le toa sfuru ma le toa lima fia me. Na i loa i fo i na le wha ngutu lua o isi sui ia. Na whai mai o lātou loto lae, na o i o, a o lātou loto le pitia ma toi fo i mai. E whausia i le malo. Na i loa i le aso, na whātua i le lafo, o le contempt, o le no confidence vote. O le lea iu se whātua tuanga. I le teita inga le fionga le tamaita i pānemio. Na tutu la iu maloa ma le toa iwa le nai lango o ia fia me o na mala malama loa i le mele o tupu. Ai seam. Langa o le ua uma o na whaia talanoanga ma whiutanga inga. Ma o foi nā tu iai tofi minister, tofi sui minister, ta vale, si tango tongi, aloni, mea uma o whaamnianga whapena. He had no choice. As a ia ta talo i le tama i tai, pāle mia, ma le lai tū o le vai. Pea le upuvo lele. Aua e te anu i le matangi, Langa le ilo na taunu unga pe aangi le matangi. E toi fo i mai wha ua ma le anu le na o fe pisi ai. Aua e te uina le lima na whawhanga ina oe. Aua ni ngalo ia te oe le na sui ina le ula tau i le tini ma la lafo i au tau au. Aua ni ngalo ia te oe. Le na whaasoo ina le pale ma momoli atu e te tiwai. A o le titi foi na sui ma le whae te ete ina ia soo ai o sui la palapa. Ma manu ai, ma e ma malu ai. Awa ni ngalo ia te oe ta e o ia tua. A o a fia foi ma siona pita vau. Upu ia. E matautia. Sa momoli ai. I lo utali tonunga le nao. Le sa vali wha maulalo.
A me tolu ia na mai ia la uli mai le au whaingaluenga le tua. I au tau sa ili la mi o tonu mō Samoa. I a tangia mawawala mai lau tau alo lofa i le atunu o ma Samoa umau. Tolu. I au tau sa vavali ma le loto ma wa lalo. I luma o le atunu o ma luma o le atua. Ai au ni ngalo e lau tua mea uma i le lofa. Na ia tausi le ami o tonu ma le tula fono. O na manuia leo me whai ma le taita inga o le atunu. Alofa mai le atua vai lua tusa so tātou manuia. Ianga le lei i ngā luenga o lo whafoi le nei pō. Lunga foi o le ala tele i le whātautainga o tau sā. Ia. Ta ngā ima sila sila i le sao o whaatulanga ina. I le tula fono. Keep a safe following distance between the other car, between you and the one in the front. Io mea le common sense. O le fuafuanga whaatataunga le lei i te malamalama i li tau e tau o ia e au pua. I au tau a fionga i tama whai ngā. Ia, lo whangia le tua le au whainga luenga. E marutia lo lātu soifua le nei pō, pēr whai o le sifi pō, lo ngalue ai, ave ta vale, ave taxi. Awe whalongo kulo e fia moi, me fia ai alo kou whari. Mono. Ai leo lo whalua lua e a whapenga i la veanges, ka vale. Ia pē te moi lungo le au wala. Alu le po a koa, a mo le pisi a sa wile ai ma se kupi. Le ai ma se kupi. Ai wile ai ma se pingi single kawan. O e malo lo le leiso le. Pe se le mea e whea lua i lau taxi. Ia, whapena foi, au whainga le tua. Ia mana lau tau te talo. Whaftai fōi wha no manu i le atua mō Samoa. O ne ngalo le tātou loto whaftai ma le tātou talo sanga tu inatu i lumo le atua i le sā sau nei. Ia, pa ia ainga ma te pau, ia maua lau tō wha. Whawhale o polunga fōi o wātou mō mpule ma le usonga. Lau tō wha utanga i alo loto. Ia, le ngata i lea nai ta mamti nā mātutua, maua le malolonga file mūle nei pō. Ia, whapena fō, i na tafi i sea. Ia, apulusia ma tō, ngase fō, i o apulusia o tō whanga. Ia, ia, maua se malolonga file mū, ala whai fō i le asua tai au fōlinga i le tua. Ma moli la palapa o malo, i le ola ma le malosi o lo fwa, i ma maua i le ala vaso, ma le aso, a o nai a tātou whanau fo i a o onga. E marui a tele nei a fiafi, wha mangalo se leo leo ona, wha fo mai upu a lei a taua se vea i a lei a taua, ai i a marui a tele tali ngā sua, osi ngā taulanga, ma malo longa a lea tunu. Tātou wheiloa i lea soa tai ao, i le tāua lunga o ngā Gagaifo Faiva o Samoa. I so se tafo le lalolangi, i lunga ole si ufonga o Samoa. Le Radio Samoa Sfulima i Vatolu, a moi au kilangi. O tala nā, e winga i o tātou tangata mā lātou mea na whai le nei aso ma upu, ma mionga, ma ki whinga sa whai. Well, Samoa, those are the stories of our people today. Ia manuia tele le nei a fiafi. Ole a tātou o e tāle pese lea a kolisi o whaife au i malua tātou te tau mā vai ai. Ia, ma whaamadu ia tuai. Ia, i la tau a lea whea ngai mga ruenga o le nei po. Saunga le mūlunga le aratele le atou sa vea le nei se yuli, le urua i li i pes tāta mā le langi. Sui fua ma ia manuia. Lofa tele mo oe. Love,
to atasi ma fau ngai wa sau tua lasi le lo fahe mo oe wa pei o se mai awele lai se iangi mai si o le o e tafia falongo iai la upele